وعظة مغفرة لمن كان يرجو الله والآخرة. وصلاته تعالى وسلامه على سيدنا محمد ذي خصال عطرة وأسوة باهرة وعلى آله وصحبه البررة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقال تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما. فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. اللهم لك الحمد كله، لا قابض لما بسطت، ولا باسط لما قبضت، ولا هادي لمن أضللت، ولا مضل لمن هديت، ولا معطي لما منعت، ولا مانع لما أعطيت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مباعد لمن قربت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Marilah selaku langkah yang pertama, kita memuji kepada satu zat, kita memuji kepada satu zat yang terpuji tanpa harus dipuja. Satu zat yang selalu agung tanpa harus disanjung. Dialah Allah Azza wa Jalla. Yang mana oleh Allah hingga nibak detik yang mulia nyoe mantong neupeusampoe keupada geutanyoe nikmat lafah dalam harapan dan impian. Nikmat lafah nyang mantong Allah peusinggah bak geutanyoe, beujeuet kheueh sibagai pangkai, beujeuet kheueh sibagai modal untuk tatuboh desya geutanyoe deungon Allah dan untuk tatuboh desya geutanyoe di antara sesama. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, tanyoe sama-sama tasadari dan taakui, hari-hari yang kita lewati tidak luput daripada desya. Hari-hari yang kita jalani tidak pernah terlepas daripada desya. Maka oleh karenanya, alangkah celaka, alangkah rugi, dan alangkah mudarat terhadap hamba yang sudah melakukan desya. Mereka tidak mau bertaubat Bahkan mereka lupa terhadap dosa yang telah mereka kerjakan. Maka ancamannya sangat besar, sebagaimana Rasulullah bersabda, "Alamatus syakawati arba'atun, nisyanuz zunubil madiyah, wa hiya indallahil mahfudah." Bila na di antara geutanyoe sesudah melakukan dosa, kita lupa terhadap dosa yang telah kita lakukan, sedangkan untuk bertaubat tak pernah kita bayangkan. Nyoe mi, nyoe ayah, nyoe abang-abang lôn tuan banmandum beutateupeue. Dalam pandangan Rasulullah, kalau memang demikian keadaan geutanyoe, tanyoe adalah termasuk salah satu daripada manusia yang neucap celaka lé Allah, neucap durhaka oleh Rasulullah. Kenapa demikian? Karena Rasulullah neupeugah, "Alamatus syakawati arba'atun." Tanda manusia yang celaka na peuet macam. Salah saboh tanda manusia celaka, makna celaka inan neuraka manusia nyan asoe neuraka Jahannam. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Soe manusia nyan? Yaitu manusia yang lupa terhadap dosa yang telah ia lakukan. Yang padahal dosa yang telah ia lakukan itu masih tercatat dan kekal hingga hari akhirat kelak akan dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mi, maka ayah, tanyoe nyang tamita dalam kehidupan donya nyoe adalah kesuksesan di saat tanyoe tamudeb sesudah kematian. Sukses adalah sesuatu yang dicari oleh semua manusia yang waras dan cerdas. Sedangkan celaka adalah satu hal yang dihindari oleh semua manusia. Yang namun, tanyoe taakui, tanyoe tasadari bahwa udeb geutanyoe peunoh deungon desya. Maka oleh karena nyan, taubatlah kepada Allah Ta'ala. Meudoa bak Allah Ta'ala beuneubi taufik lé Allah, beuneubi keukuatan keupada geutanyoe, biar geutanyoe teuingat teuhadab desya nyang ka lheueh tapeubuet, dan beuneubi keukuatan dan peutunyok lé Allah Ta'ala untuk meulakukan desya teuhadab hal nyang ka lheueh talakukan. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banmandum. Meunyoe lé geutanyoe takeuneuk bileueng desya mi hai tabileueng. Pakon meunan? Kareuna na lam kawan geutanyoe nyang tamudeb ka teulanjur jauh. Umur geutanyoe ka meundekati keupada titik teurakhir. Na di antara geutanyoe nyang ka umu 30, umu 40, umu 50, bahkan kadang na nyang ka umu 60. Maka kapan-kapan na watée seunggang, kapan-kapan na watée kosong. Mari lé geutanyoe sigoe-goe beunostalgia, taputa kamera keuhidupan geutanyoe nyang ka lalu. Di saat geutanyoe ka trok umu balek, maklum jih bak umu 15 thon. Meunyoe ureuëng inong di saat ka iteubiet darah hé nyan, berarti gobnyan ka balek. Dari phon tajalani umu balek hingga uroe nyoe, kadang umu geutanyoe ka na 40, bahkan 50 atau 60. Berapa banyak dosa yang telah kita kerjakan? Tanyoe pernah tajalani masa remaja. Lam masa remaja nyan dimna dosa nyang ka lheueh tapeubuet. Selanjutnya, geutanyoe pernah talewati masa muda. Lam masa muda nyan, padub reutôh boh macam dosa nyang ka lheueh geutanyoe lakukan. Selanjutnya lé geutanyoe, hingga trok bak masa tuha. Watée masa SMP dimna dosa talakukan, masa SMA juga demikian, bahkan terkadang masa geutanyoe teungoh takuliah, bahkan hingga trok bak masa saat nyoe. Maka salah saboh doa nyang paleng gét tameudoa bak Allah, Watée lheueh geutanyoe taseumayang, lheueh tabeuzikir, tabaca Quran, tabeursalawat keupada Rasulullah, salah saboh doa nyang paleng gét tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi keu ya Allah, beutingat lôn teuhadab ubena desya nyang ka lheueh lôn lakukan, baik desya nyan beukaitan deungon Droeneuh ya Allah, leubeh-leubeh desya nyan beukaitan deungon makhluk." Na tom neumeudoa nyan mi? Hana. Nyoe lheueh-lheueh nyoe mi, neupeuseuréng baca doa nyan. Bék tanyoe sabe-sabe doa bagian bah raseuki. Hana tuwoe tameudoa lam siarée beumeurumpok sigunca. Lam saboh petak neuheun beuteubiet udeueng 10 ton. Sabe-sabe nyang hana tuwoe teuh. Maka oleh karenanya, mari lé geutanyoe tapeuseuréng meudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeutingat lôn, ya Allah, teuhadab desya nyang ka lheueh lôn peubuet, nyang desya nyan ka tuwoe lôn." Pakon nyan tameulakée bak Allah? Seubab tanyoe bebas daripada api neuraka singoh uroe akhirat apabila di saat tanyoe tawoe bak Allah, tamaté dalam keuadaan beureuséh geutanyoe daripada desya. Maka oleh karena nyan, tanyoe sangat bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kata-kata alhamdulillah, nyang mana oleh Allah hingga nibak detik nyoe mantong neubi keupada geutanyoe pangkai, mantong neubi keupada geutanyoe modal. Teuh modal nyang ka lheueh neujok lé Allah Taala bak geutanyoe, salah saboh modal dan pangkai nikmat nyang paleng rayeuk, yaitu nikmat lafah nyang mantong Allah peusinggah bak geutanyoe. Pakon lafah nyan meurupakan nikmat nyang paleng rayeuk? Kareuna tateupeue lé geutanyoe, meunyoe geutanyoe tamudeb lam donya nyoe hana lé tatarek peuleueh lafah, otomatis geutanyoe ka dipeulimbot ngon ija putéh lé manusia ka imé u lampôh jeurat. Maka seumasa lé geutanyoe mantong udeb, tidak ada kata-kata terlambat untuk bertaubat kepada Allah. Dalam harapan dan impian, nikmat lafah nyang mantong Allah peusinggah bak geutanyoe, nyan ngon nikmat nyan bebas geutanyoe terhadap desya deungon Allah dan desya di antara sesama manusia. Selanjutnya, selawat bertangkai salam, marilah sama-sama geutanyoe meulakée bak Allah, kiranya Allah beuneupeutrok seulaweuet geutanyoe keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana deungon keuhadirannya ada saya, ada anda, ada dia, dan ada kita semua. Tanpa dia, tidak ada saya, tidak ada anda, tidak ada dia, tidak ada kita semua. Pakon? Karena Allah ka lheueh neumeujanji, bila seandainya kon gara-gara Muhammad, sungguh Allah tidak akan menciptakan segala sesuatu yang telah ada hari ini. Maka kehadirannya Nabi Muhammad itu juga merupakan satu nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada geutanyoe, umat yang udeb bak akhé jameun. Pakon deungon keuhadiran Nabi Muhammad meurupakan nikmat nyang paleng besar? Karena tanpa keuhadiran Nabi Muhammad, lé geutanyoe han meurumpok deungon nikmat-nikmat nyang laén. Tanpa keuhadiran Muhammad, lé geutanyoe hana taturi agama Islam. Tanpa keuhadiran Nabi Muhammad, tanyoe tidak mengenal mana yang namanya Al-Quran. Tanpa keuhadiran Nabi Muhammad, kita tidak pernah mengenal di antara satu sama lainnya. Maka oleh karenanya, Rasulullah adalah segala-galanya bagi geutanyoe. Rasulullah adalah harga mati geutanyoe. Taakui ataupun hana, tasadari ataupun tidak, Rasulullah adalah manusia nomor satu yang mana geutanyoe ban bandum berjasa kepada Rasulullah. Maka bila seandainya kita berkata kita cinta kepada Rasulullah, jangan pernah tinggalkan apa yang telah Rasulullah ajari kepada geutanyoe ban bandum. Bila kita berkata cinta kepada Rasulullah, maka jangan pernah kita meninggalkan salawat kepada Rasulullah dan kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Kata-kata rahmat dan keampunan mari saban sabe geutanyoe lakée bak Allah. Kiranya Allah beuneupeutroh kepada seluruh para alim ulama, baik para alim ulama nyang ka neuwoe bak Allah, leubeh-leubeh para alim ulama nyang mantong na sidroe sapat treuk di teungoh-teungoh geutanyoe. Nyang mana deungon keuhadiran para alim ulama, deungon beureukat peujuangannya para alim ulama, deungon beureukat ilmunya para alim ulama, tanyoe uroe nyoe tatusoe-soe droe teuh, tatusoe-soe ureuëng syiek teuh, taturi teuh gurée dan geutanyoe tatusoe-soe Allah Taala. Bila seandainya para ulama di masa yang awai tidak mau berjuang dan mereka tidak mau menebarkan ilmu kepada umat, mungkin mi, mungkin ayah, geutanyoe nibak uroe nyoe tamudeb di dalam agama nyang ka lheueh geumudeb lé nek-nek moyang geutanyoe jameun. Meunyoe kon gara-gara iéleumé para ulama, meunyoe kon gara-gara peujuangan para alim ulama di masa dulu, mungkin mi, mungkin ayah, geutanyoe uroe nyoe bak adat kadang hana di dalam agama Islam. Bila seandai jih nek geutanyoe jameun geumudeb dalam agama Yahudi, otomatis geutanyoe uroe nyoe hana dalam agama Islam. Bila nek geutanyoe jameun geumudeb lam agama Buddha, tanpa ilmunya para alim ulama, tanpa perjuangannya para alim ulama, mungkin mi geutanyoe mantong dalam agama Buddha. Alhamdulillah wa syukrulillah, tanyoe malam nyoe na dalam agama Islam karena berkat perjuangan dan ilmunya para alim ulama. Maka oleh karenanya, di teungoh-teungoh geutanyoe mantong na sidroe dua ulama nyang neumudeb sajan geutanyoe. Jangan sia-siakan mereka, karena mereka itu adalah barang berharga dalam pandangan Allah, barang berharga dalam pandangan Rasulullah. Selanjutnya, kata-kata ta'zim wa ikraman lôn tuan, yang pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar nyoe. Selanjutnya, Yang Mulia Teungku Raja Imum Syik, Yang Terhormat Teungku Keuchik, Yang Mulia Teungku Imum Gampông dan seluruh perangkat lainnya. Selanjutnya, kata-kata ta'zim wa ikraman lôn tuan kepada seluruh para yatim dan piatu, yang mana dengan berkat mereka tanyoe malam nyoe taberkumpul siat nibak teumpat nyang sederhana nyoe. Para yatim dan piatu, mereka itu semua adalah sebuah kelebihan yang geujok lé Allah Taala kepada geutanyoe. Beutateupeue mi, beutateupeue ayah, aneuëk yatim, aneuëk piatu, dalam pandangan Allah, mereka itu adalah sebuah kelebihan yang geujok lé Allah Taala kepada geutanyoe. Maka bék pernah sagai-sagai lé geutanyoe mubayang lam até teuh, isah dalam pikeran teuh, yatim piatu nyan adalah sebuah kekurangan dalam kehidupan, nyoe salah mi. Bék pernah lé geutanyoe taanggap para yatim dan piatu itu sebuah kekurangan di dalam lingkungan kehidupan geutanyoe. Sebuah beban dalam udeb geutanyoe. Sebuah masalah dalam lingkungan geutanyoe. Jangan pernah. Pakon? Karena Allah dan Rasulullah sudah mengatakan mereka itu semuanya adalah anak-anak yang lebih dalam pandangan agama. Maka oleh karena nyan, ayah, jangan pernah sia-siakan para yatim dan piatu. Meunyoe geutanyoe tasia-siakan para yatim piatu, Allah marah, murka Allah akan menimpa geutanyoe. Tapi kalau memang para yatim piatu itu adalah sebuah kelebihan, manusia yang waras, manusia yang cerdas, pasti akan dicok kelebihan nyan, han akan ditiek-tiek beuh. Dan beuneuyakin, na saboh pintoe syeuruga nyang khusus, pintoe syeuruga nyan neubuka lé Allah Taala teuhadab ureuëng-ureuëng nyang peutimang yatim dan piatu. Dalam hadis Rasulullah neupeugah, "Kafilul yatimi lahu aw li ghairihi, ana wa huwa fil jannah kahataini." Rasulullah pernah menyatakan, "Sibarangkasoe ureuëng daripada umat lôn, nyang ureuëng nyan dipeutimang para yatim piatu, baik yatim piatu itu daripada pihak keluarganya, atau yatim piatu itu daripada pihak keluarga yang lain, ana wa huwa fil jannah kahataini." Rasulullah neupeugah, "Lôn ngon ureuëng nyan meusapat lam syeuruga lagée dua aneuëk jaroe nyoe dimnoe krab." Maka jangan main-main dengan kelebihan aneuk yatim. Jangan main-main dengan kelebihan para piatu dan fakir miskin. Kenapa? Karena doa mereka selalu mustajabah dan makbul bak Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, mi, watée lé geutanyoe beuneukan tasaksikan santunan para yatim piatu, nyoe dari sinoe tanyoe beutapat tacok saboh iktibar, saboh peulajaran. Nyang peurtama, untuk tapeuleumoh até droe teuh. Nyang keudua, untuk tacok gambaran teuntang keuhidupan keuluwarga geutanyoe keu depan. Maka bék sagai-sagai ikheun lé babah geutanyoe. Watée trok panitia geujak peurangkat desa geujak geutanyoe, tameuripée-ripée seudeukah bacut-bacut sapo. Nyang seudeukah nyan akan tasumbangkan keupada para yatim dan piatu. Bék sagai-sagai iteubiet bak babah geutanyoe kata-kata lôn lakée meuáh gohlom na. Bék mi, bék ayah. Dan alhamdulillah, bak gampông geutanyoe nyoe lôn tuan yakin gohlom na ureuëng nyang model nyan. Tameudoa dan bék na nyang model nyan. Nyang intinya, seudeukah nyang ka meusapat malam nyoe nyang ka lheueh taseurahkan bak para yatim piatu deungon jumlah sekian dalam harapan untuk santunan ke depannya beumeutamah dan beuleubeh le lom seudeukah nyang tanyoe peusapat. Iktibar dan gambaran nyang dapat geutanyoe cok daripada acara santunan aneuk yatim. Nyang peurtama, geutanyoe tacok peulajaran teuhadab pribadi keuluwarga droe. Pakiban lé geutanyoe uroe nyoe tatem peutimang para yatim piatu? Bila mana kadang umu geutanyoe hana panyang, jatah udeb geutanyoe hana treb lé. Tameudoa bak Allah beupanyang umu bék tapeutimang aneuk teuh. Tapi keumatian adalah seubuah rahsia Allah. Kadang teukeudi Allah hana panyang umu tanyoe, han tapeurumpok peutimang aneuk teuh sampoe rayeuk. Di saat aneuk geutanyoe ka yatim, Di saat aneuk geutanyoe ka piatu, bagaimana nasib mereka? Jawabannya, nasib aneuk geutanyoe meunyoe yatim ukeue, nasib aneuk geutanyoe meunyoe piatu ukeue, terjawab bagaimana kita hari ini bak tapeutimang, bak tapeureumeun aneuk yatim nyang kana. Meunyoe kheun ureuëng biasa huköm karma. Meunyoe bahasa awak nyoe huköm alam. Tapi nyang pasti, bandum-bandum adalah sunnatullah. Kiban lé geutanyoe uroe nyoe tapeutimang aneuk yatim gob, meunan singoh gob akan dipeutimang aneuk yatim geutanyoe. Pernahkah geutanyoe ayah nyang uroe nyoe mantong udeb lam donya nyoe, mantong meusapat deungon aneuk droe teuh, meusapat lam saboh keuluwarga, tameuduek-duek lam saboh rumoh, tapajoh makanan dalam saboh meja makan, tanonton bersama dalam satu ruangan, bahkan terkadang tidur dalam satu kamar? Tanyoe meusapat. Inan lam kama nyan na yah, lam kama nyan aneuk, lam ruangan nyan na mak. Tanyoe tameukhém-khém, tameusukaria. Pernahkah kita bertanya, "Hari ini keluargaku masih utuh? Kami masih dapat tersenyum bersama? Bagaimana terhadap nasib para yatim dan piatu? Di saat mereka menginginkan sesuatu, mereka tidak ada tempat curhat. Di saat mereka ingin bercerita, tidak ada lagi tempat bercerita. Bagaimana perasaan mereka?" Padahai tanyoe manusia nyang udeb peurasaan, deuh bak mata até teuh bék tapeugah jiôh. Sidroe ayah geubeudôh geujak meuranto siat 'et Medan. Dimna treb lam masa 4 buleuen atawa 5 buleuen. Watée geubeurangkat nyan na aneuk cut sajan geuh. Aneuk umu 1 thon, 2 thon, 3 thon, bahkan kadang 4 thon. Beudôh sidroe ayah beurangkat meuranto u Medan dalam masa 5 bulan. Watée sidroe ayah nyan geubeurangkat, hari-hari gobnyan dalam peurantauan, rasa rindu gobnyan keupada aneuk pasti akan trok. Dan aneuk meutuwah nyang geukeubah i rumoh, nyang gohlom jeuet jipeugah haba, bahkan putra jeuet jipeugah haba mantong tilo-tilo alang. Nyang barokon watée ayah jih gohlom geubeurangkat geumeuranto. Asai ka beungoh jih sabe-sabe ikalon na ureuëng agam sidroe i rumoh nyang meunoe wajah, meunoe tingkah laku, meunoe sikap. Watée cot uroe ikalon lom sidroe ayah ka geuwoe keurija meurumpok deungon ureuëng agam that nyan lom. Watée seupôt ka geuwoe keurija lom meurumpok deungon ureuëng agam nyang that nyan lom. Tapi di saat ayah bunoe ka geubeudôh geumeuranto, dalam hati keucil aneuk meutuwah nyan beurtanya-tanya, "Ho ureuëng nyang biasa lôn kalon barokon? Ineuk tanyong bak mak nyang hana gét jeuet jipeugah haba lom. Ineuk tanyong bak ngon nyang hana muoh kiban cara itanyong." Keurinduan seorang anak sangat membara. Keurinduan seorang ayah juga sangat membara kepada anaknya. Dum 5 buleuen tameuranto tanyoe lam rantau. Padahai 5 buleuen nyan bukanlah masa nyang begitu lama. Tapi rindu sidroe ayah kepada aneuk, rindu sidroe aneuk kepada ayah tidak dapat kita bayangkan. Watée sidroe ayah ka trok geuwoe keunoe u rumoh, han geutupat meugeusuek pih aneuk geuh, han geutupat meucom pih aneuk geuh, han geutuoh mumè pih aneuk geuh. Pakon? Karena rasa rindu yang sangat mendalam. Tapi bayangkan, bila lé geutanyoe tatiek-tiek boh para yatim dan piatu nyang kana dalam gampông geutanyoe nyoe. Mereka yatim bukan di atas dasar keinginan mereka, semuanya takdir Allah. Dimna weueh peurasaan aneuk yatim. Teungoh mangat-mangat bersukaria berbagi cerita dengan orang tuanya, tiba-tiba panggilan Allah datang. Ayahnya harus pergi untuk selama-lamanya. Ibundanya harus meninggalkannya untuk selama-lamanya. Kiban peurasaan aneuëk yatim meutuwah nyoe? Kiban peurasaan aneuëk mutui meutuwah nyoe? Mereka merasakan sedih yang sangat dalam. Mereka punya seribu sejuta cerita yang namun mereka tidak punya tempat untuk bercurhat. Curhatan hatinya, kata hatinya hanya tertanam dan terkubur di dalam dadanya semata. Nyoe kheueh nyoe mi. Beungéh Allah, beungéh Rasulullah, bila seandai jih lé geutanyoe han tatem peureumeun aneuëk yatim, tatiek-tiek boh para yatim piatu. Neuingat mi, neuingat ayah, tameudoa bak Allah bék trok. Tanyoe maté tahan tatujan. Uroe nyoe mantong meusapat ngon keuluwarga droe teuh. Bayangkan, bila seandai jih geutanyoe tawoe bak Allah, takeubah aneuëk nyang cut-cut, kiban peunglihatan geutanyoe dari alam rumoh takalon aneuëk. Seudih mi, seudih ayah. Maka oleh karena nyan, leubeh-leubeh teukadang lé geutanyoe, beureugon watée masa mantong udeb ayah aneuëk yatim nyan tanyoe kawan akrab. Krab geutanyoe deungon ayah aneuëk yatim nyan. Nyan beuleubeh-leubeh kasih sayang geutanyoe teuhadab aneuëk yatim teuseubut. Pakon? Bék sampoe weueh itanyong lé até. Beureugon até mantong ayah lôn ramé-ramé trok ureuëng keunoe rumoh lôn. Dan ureuëng nyang trok nyan lôn turi mandum. Até mantong na ayah lôn ramé-ramé geujak keunoe. Geugusu-gusu ulée lôn, geujok péng keu lôn. Tapi pakon watée ayah lôn hana lé, watée mak lôn hana lé, ureuëng nyan bandum-bandum hana peureunah lé geusaweue lôn keunoe. Dan bandum-bandum hanya tinggal cerita. Dan beutateupeue, nyan meunyoe na ngon geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, na neukeubah aneuëk yatim cut inoe lam donya, nyang beureugon tanyoe krab ngon gobnyan. Tapi uroe nyoe watée hana lé gobnyan, hana lé tasaweue aneuëk yatim meutuwah nyan. Hana lé takawot jih, hana lé tasambot jih. Nyan, ngon geutanyoe nyang ka meuringgai nyan, hana gét doá keu geutanyoe. Pakon? Gobnyan juga geurok ié mata ideh lam kubu. Tadeungoe sagai han deuh, keubeh buet na geupeugah, "Hai pulan meutuwah, beureugon até udeb lôn tanyoe seuakan-akan han beupisah lé dua teuh. Rukok sibak dua teuh tapiep, bu meujan-jan saboh pingan dua tapajoh. Na bak lôn lôn bi keu kah, na bak kah kabi keu lôn. Uroe nyoe meutuwah lôn ka lôn woe bak Allah, tapi lam donya mantong na meutuwah aneuëk lôn. Darah daging lôn nyang lôn keubah, pakon meutuwah hana kajeungeuk kalon aneuëk yatim meutuwah nyang ka lôn tuan keubah nyan." Itu adalah bahagian dosa yang sudah kita lupakan. Maka mulai malam ini, perbaiki pribadi masing-masing dan bertaubat kepada Allah. Jangan sia-siakan para yatim, karena mereka adalah sebuah kelebihan yang geubri lé Allah. Nyoe watée taingat hadis nyoe, "Kafilul yatimi lahu au li ghairih, ana wa huwa kahataini fil jannah," neupeugah lé Rasulullah. Sibeurangkasoe ureuëng nyang dipeutimang yatim, baik aneuëk yatim dari keuluwarga droe atawa daripada keuluwarga gob, nyan ureuëng nyan deungon lôn meunoe krab dalam syeuruga. Nyoe meurupakan saboh keulebihan nyang geujok lé Allah. Maka meunyoe geutanyoe waras, geutanyoe cerdas. Meunyoe teukeudi na gampông, lam gampông nyan hana yatim meusidroe, itu perlu dipertanyakan, dosa apa yang telah mereka kerjakan hingga Allah tidak memberi rahmat kepada mereka. Teukeudi na gampông, lam gampông nyan meusidroe tan na yatim. Nyan perlu dipertanyakan, kenapa Allah Taala kelebihan nyang geujok bak gampông laén han geujok bak gampông kamoe? Maka bék susah ureuëng droeneuh. Bila ho siuroe ho meutamah aneuëk yatim lam gampông, kon na meudoá bak Allah Taala. Tapi kalau memang Allah sudah memberi, kita tidak dapat menolaknya. La mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta. Bila Allah sudah menegah, tidak ada yang dapat memberi. Bila Allah sudah memberi, tidak ada yang dapat menegah. Maka oleh karenanya, usaha mi, usaha ayah, peutimang aneuk yatim nyan adak jeuet beulagée tapeutimang aneuk droe teuh. Na keulebihan saling berbagi. Bak teumpat gob na nyang teumpat tieb buleuen peugah santunan. Nyoe kon keukurangan teumpat tanyoe. Tanyoe beulajar dari hari ke hari untuk lebih baik. Tanyoe alhamdulillah, kadang ék 3 buleuen sigoe, kadang ék 5 buleuen sigoe, kadang ék sithon dua goe. Alhamdulillah. Tapi mi beuneuteupeu, na gampông nyang geupeugah santunan sibuleuen sigoe. Walau santunan jih hana jai-jai that, santunan jih hana mewah-mewah, ala kadar. Pakon geupeugah sibuleuen sigoe? Antara ureuëng nyang mantong udeb ingin geupeutoe droe deungon para yatim dan piatu. Kadang nyang seudeukah nyang geujok 50 ribée nyang na mudah, kadang 100 ribée nyang na mudah. Tapi alhamdulillah, kalau memang geurumpok santôn yatim sibuleuen sigoe, pakon? Berarti mandum-mandum geutanyoe tarumpok geusuek ulée yatim sibuleuen sigoe. Tanyoe mi na neusalam ngon yatim nyoe mandum? Na neurumpok geusuek ulée mi? Ka gabu-gabu, ah. Ka gabu-gabu. Geuanjurkan bak geutanyoe untuk beuseuring tageusuek ulée aneuk yatim nyan. Beuseuring tacôm aneuk yatim nyan. Pakon? Seubab geusuek ulée aneuk yatim, com aneuk yatim, nyan adalah salah saboh cara geujok lé Allah Taala mangat leumoh até geutanyoe. Mangat ingat tanyoe keu Allah, mangat ék tapeubuet ibadat keupada Allah. Salah saboh cara jih, yaitu deungon cara tageusuek ulée yatim dan takeucup ulée yatim deungon catatan bék timbul fitnah. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Selanjutnya, kata-kata ta'zim wa ikraman lôn tuan kepada seluruh para panitia dan keamanan, baik daripada FPI atau daripada panitia sendiri. Saya berterima kasih kepada mereka semua, yang mana oleh mereka hingga nibak malam yang berbahagia nyoe sudah menampakkan kepada kita bersama sampai di mana persatuan dan kesatuan mereka. Sehingga mimbar yang begini indah, suasana yang begitu menyenangkan sudah terlihat di hadapan mata geutanyoe ban bandum. Itu semua adalah berkat persatuan dan kesatuan mereka. Namun bila mana mereka tidak mau bersatu dalam artian centang perenang, suka bermain minyak di dalam air, pandai menggunting di dalam lipatan, disersi keluar daripada persatuan, maka acara geutanyoe nibak malam nyoe tak akan pernah terwujud. Kenapa demikian? Karena apabila geutanyoe menginginkan kepada sebuah kemenangan, harus dilatar belakangi oleh sebuah kekuatan. Kita ingin kepada kekuatan, maka harus didasari oleh silaturahmi. Tanpa silaturahmi, persatuan tak akan pernah lahir. Tanpa persatuan, kekuatan tak akan pernah terwujud. Tanpa kekuatan, kemenangan ibarat daripada satu mimpi. Maka kekuatan yang sudah ada, persatuan yang sudah ada, harus kita kokohkan sampai kemenangan yang kita maksud tercapai di tangan geutanyoe ban bandum. Selanjutnya, kata-kata ta'zim wa ikraman lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirah dan kepada seluruh pemirsa di mana saja Anda berada nyang ka neusimak acara nibak malam yang berbahagia nyoe. Mi dan ayah, Abang-abang lôn tuan ban bandum. Sigohlom lôn tuan lôn peugah haba sikrek dua leubeh panyang ukeue. Na satu dua hal nyang ingin lôn tuan sampaikan keupada ureuëng droen ban bandum. Dalam harapan dan impian, bék na di antara ureuëng droen, leubeh-leubeh di antara panitia nyang keucewa. Pakon meunan? Sabab lagée nyang ka maklum bak até ureuëng droen, nyang reuncana ureuëng droen bak kursi nyang lôn duek nyoe, nyoe kon lôn duek. Abia duek reuncana ureuëng droen. Mik nyang lôn mat nyoe, nyoe nyang jatah droe ya hawa ureuëng droen kon lôn mat. Abia mat. Ureuëng bak leb biasa layeue nyang geubuka nyan kon lôn deuh. Abia deuh. Maka ka meubalek putra nyang neuharab deungon keunyataan. Lôn pribadi, lôn teubeuban lôn duek inoe. Lôn duek ateueh kursi nyoe bak saát nyoe, nyoe teubeuban lôn. Dimna Teungku teubeuban, ansang tronton 16 ban ateueh kok lôn. Pakon meunan lagée lôn peugah bunoe, bak neubayang unta, até deuh ka neumanok. Nyoe meupikeran lôn ni, meupikeran lôn. Nyang namun mi Abia kon neulak. Kon neulak hana jak keunoe. Abia neutitip saleuem keupada ureuëng droen ban bandum deungon lafai, "Assalamualaikum." Pakon meunan? Kareuna Abia memang teungoh hana seuhat. Dimna Teungku hana seuhat? Na panitia ladôm di tapeugah kureueng seuhat, geutanyong, "Dimna kureueng Teungku seuhat Abia hingga hana geujak?" Meunyoe nyang na uroe nyoe, siuroe nyang ka u likot acara Ibeureunuon, 30 minét neupeugah haba Abia. Biasa sijeuem neupeugah haba, sijeuem teungoh, kadang 2 jeuem. Tapi acara Ibeureunuon uroe nyan 30 minét neupeugah haba. Lheueh nyan neutôb acara, trok bak riyeuen teuduek neuh, gohlom trok u balée. Payah neubeuet lé ureuëng nyoe neupeuék lam moto. Trok u dayah juga payah neubeuet, neupeutamong lam kamba. Dimnan mi leumoh Abia. Maka oleh kareuna nyan, Abia geulakée bak geutanyoe ban bandum beurayeuk that meuáh. Dan neulakée bak Abia, neulakée lé Abia bak geutanyoe ban bandum. Watée ureuëng droeneuh neumeudoá, dalam seukian banyak doá nyang ureuëng droeneuh baca, neukasat bacut keu Abia, seumoga Abia seulalu dalam lindungan Allah dan troh cita-cita Abia dan cita-cita geutanyoe ban bandum. Amin ya rabbal alamin. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Lôn peureulée lôn tanyong bak ureuëng droeneuh. Malam nyoe poh padub, sampoe poh padub ék neuduek, atawa padub jeuem ék neuduek? Poh 5. Nyang bék na geureuntak lôn, kubalah geureuntak, meuhana siap pasoe lam pang puwoe jeunieb. Padub jeuem mi ék neuduek? 2 jeuem. Na nyang jaweueb poh 11, kok brat cocok ngon lôn jaweueb nyan. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Insya Allah, deungon izin Allah, lôn akan lôn peugah haba sikrek dua. Dalam harapan haba nyang lôn tuan peugah nyoe, kata demi kata nyang jiteubiet daripada babah lôn tuan, kalimat demi kalimat nyang keuluar daripada keurongkongan lôn tuan. Tameudoa bak Allah, kiranya Allah beuneubri manfaat keupada pribadi lôn tuan dan adaé jeuet beuneubri manfaat keupada geutanyoe banmandum. Lôn hana lôn meujanji ngon droeneuh. Nyang namun bayangan lôn, lôn peugah haba meu-30 minét mantong. Minimal jih 45 minét, maksimal jih sijeuem. Nyang namun nyan trok lagée lôn peugah nyan, nyan mandum-mandum adalah deungon beureukat takdir Allah. Sabab tateupeue lé geutanyoe, segala sesuatu nyang ka teujadi di alam nyoe bukanlah faktor keubeutulan. Hana kata-kata keubeutulan dalam keuhidupan nyoe. Pakon meunan, "Ma quddira kana wa ma lam yuqaddar lam yakun." Apa yang telah Allah takdirkan, itu pasti terjadi. Tapi bila mana Allah hana neutakdirkan, sehebat apapun manusia itu, tak akan pernah bisa untuk menggapai apa yang dia inginkan. Keu cuntoh maklum jih, mi lagée nyang ka neukalon malam nyoe. Lôn jauh-jauh hari hana cita-cita, bahkan hana reuncana lôn, ai, lôn duek ateueh kursi nyoe hana reuncana lôn. Lôn jak u Panton, u Sunudon, u gampông nyoe lôn duek inoe. Mulai lahé lôn hingga baroe gohlom na reuncana lôn, lôn jak keunoe. Hana po keunoe lôn. Dan ureuëng droeneuh, mulai lahé neuh sampoe baroe bahkan ék bunoe, hana reuncana nak deungoe haba lôn malam nyoe, ka nyo? Ya, reuncana neuh Abia, ka nyo? Reuncana neuh Abia. Lôn hana reuncana lôn neuk kalon ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh juga hana reuncana lôn neuk kalon lôn. Bahkan sigohlom lôn ék keunoe, sigohlom trok lôn keunoe, meuneuteupeue tan na lôn iji niet, ka nyo? Nan teupeue, iji niet barakon na sidroe teungku nan geujar jani udeb iji niet sigohlom trok lôn keunoe, nan teupeue? Hana, ilôn pih hana kuteupeue na muka-muka model nyoe inoe. Hana kuteupeue. Makna jih putra, ureuëng droeneuh kalon lôn malam nyoe, lôn kalon ureuëng droeneuh malam nyoe. Itulah ma quddira kana wa ma lam yuqaddar lam yakun. Sigohlom lahé lôn, sigohlom lahé ureuëng droeneuh. Dalam azali Allah Taala, dalam Lauh Mahfuz Allah Taala. Tanggai pulan, buleuen pulen, malam seukian, lôn jak keunoe ureuëng droeneuh duek inan. Maka oleh karena nyan, malam nyoe tapeugét atoran bacut mantong. Sabab nyang na harab Abia nyang trok lôn. Kiban atoran jih, meunoe mantong neuingat nyan. Unzur lima qala, wala tanzur liman qala. Malam nyoe neudeungoe mantong putra nyang lôn peugah. Bék neukalon soe nyang tukang peugah. Peutuwah agama meunan mi. Geuyue deungoe putra nyang dipeugah, han geubi kalon keupada soe nyang tukang peugah. Maklum jih lagée beunda. Iteubiet méuh ubé boh iték lam punggong manok, neucok peue neuboh? Neucok. Neucok. Pakon? Sabab nyang iteubiet nyan méuh. Iteubiet geuneuk warna méuh lam rukueng presiden, neuuet peue neuboh? Neuboh. Jéh bunoe nyang iteubiet bak punggong manok pakon tacok? Karena itu adalah sesuatu yang berharga. Ata saat nyoe nyang keudua, walau iteubiet daripada manusia, kalau memang ata nyan hana gét, lé geutanyoe hana tapaké. Nyan meunan mantong ni malam nyoe. Maka oleh karenanya, dalam kesempatan yang singkat nyoe, Lôn tuan ingin mengajak ureuëng droen ban bandum untuk tapeugét sebuah renungan dalam harapan renungan singkat nyang geutanyoe renungkan beujeuet keu sebuah cara agar geutanyoe tatusoe soe pribadi droe teuh nyang seubeunarnya. Uroe nyoe lé geutanyoe tamaklumi dan taakui, Rasulullah hana lé neumudeb lam kawan geutanyoe. Tuboh Rasulullah hana lé meujak-meujak lam kawan tuboh geutanyoe. Wajah Rasulullah tidak lagi bertatapan dengan wajah geutanyoe. Nyang namun beutateupeue, Rasulullah itu bukan seorang pemimpin yang tidak bertanggung jawab. Rasulullah itu bukan seorang pemimpin yang berkhianat di tengah perjalanan. Dalam artian, walau sudah ratusan tahun Rasulullah wafat, nyang namun Rasulullah tetap geukeubah wasiat, peutuah dan mau'idah kepada geutanyoe umat. Pakon? Karena Rasulullah tidak ingin ada umatnya yang celaka masuk ke dalam neraka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Maka di awal langkah yang pertama, mari lé geutanyoe tareunungi saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pernah mengatakan, "An-nasu kulluhum mayyitun illa alimun. Al-alimun niyamun illa amilun. Al-amilun mughtarrun illal mukhlisun." Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Tanyoe nyang peurtama malam nyoe, aci takalon ilée tapareksa droe tanyoe mantong udeb atawa ka maté. Tanyoe nyoe geukira ureuëng udeb atawa malam nyoe geutanyoe nyoe burông teuduek-duek, atawa manyét meujak-meujak. Kiban cara lé geutanyoe tapareksa droe teuh malam nyoe? Nyang peurtama tapareksa ilée bak droe tanyoe na nyawöng atawa hana. Lheueh na nyawöng, tanyoe na meupeunyakét atawa hana. Nyawöng nyang tamaksud yaitu nyawöng nyang neumaksud lé Rasulullah. Peunyakét nyang tamaksud adalah peunyakét nyang dimaksud dalam agama. Pakon tapeugah meunan? Sabab Rasulullah pernah neupeugah, "An-nasu kulluhum mayyitun." Neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, katakan kepada hamba-Ku, sampaikan kepada umatmu, bahwa keadaan mereka hidup di alam dunia semuanya dalam keadaan mati." Neupeugah lé Allah Taala melalui lisan Rasulullah, tanyoe manusia nyang udeb lam donya nyoe pada dasar jih mandum-mandum dalam keuadaan maté. Kon meurumpok ngon maté mi, nyoe bék salah neumuphom. Tanyoe tamudeb lam donya nyoe dalam keuadaan maté, kon meurumpok ngon maté. Meunyoe meurumpok ngon maté nyan kullu nafsin dzaiqatul maut. Nyan laén lom surah. Nyoe tanyoe nyang mantong udeb, nyang mantong até tasôk jilbab, mantong jeuet tasôk silop keudroe teuh, mantong ék tabi umpue udeueng, meunyoe nyang inong mantong até talawok umpue iték. Nyan manusia nyang na keureuja, na geurak watée uroe. Aci tapareksa manusia nyan malam nyoe. Teumasok lôn tuan pribadi, geukira ureuëng udeb atawa hana. Allah peugah melalui Rasulullah, "An-nasu kulluhum mayyitun." Manusia pada dasarnya hidup di alam dunia semuanya dalam keadaan mati. Keucuali nyang hana geukira maté lé Allah soe, illa alimun, keucuali orang nyang berilmu. Tanyoe meunyoe lam udeb nyoe hana iéleumé, lam pandangan Rasulullah, lam pandangan Allah Taala, walau mantong meujak-meujak lam donya nyoe, tanyoe hana beda ngon ureuëng lam poh jrat. Na muphom mi? Muphom. Ureuëng lam poh jrat mantong geuseumayang. Ureuëng lam poh jrat na geujak keunoe ka jamaah? Hana. Meunyoe tanyoe nyang mantong tamudeb lam gampông nyoe hana tajak keunoe taseumayang tajamaah, na beda tanyoe ngon ureuëng nyan? Hana. Beda sagai bak mantong jeuet tamusu. Nyan beutateupeue mi, beutateupeue abang, bék tapeugah reman lam donya nyoe. Bék gadôh tapeugah puro-puro pasi, gadôh tapok-pok dada bak manusia laén. Malaikat geukhém di langét, peue ipeugét manyét meutuwah nyan. Nyan meunyoe lé geutanyoe tamudeb lam donya nyoe tanpa ilmu, sama deungon tanyoe barô geukira udeb, barô geukira na nyawöng dalam bidang agama, yaitu beuna iéleumé. Makna jih, Islam nyang na bak geutanyoe akan udeb apabila bak geutanyoe na ilmu. Lam hadis nyang laén neupeugah putra, "Bil ilmi hayatul Islam," deungon iéleumé agama Islam nyoe akan udeb. Nyoe mi gunci. Iéleumé gunci udeb Islam. Iéleumé nyang geumaksud inoe putra, pada peurtama kali lhée boh iéleumé fardhu ain. Nyang peurtama iéleumé tauhid. Mangat sah iktikeuet geutanyoe mangat taturi soe Allah Taala. Nyang keudua iéleumé fiqah. Nyang keulhée iéleumé tasawuf. Iéleumé tauhid nyoe neuboh gambaran lé para alim ulama. Iéleumé tauhid nyoe, nyoe meurupakan usuluddin, asal agama. Pakon iéleumé tauhid jeuet keu asal? Sebab sumber masalahnya adalah bak iéleumé tauhid. Sehingga para ulama neuboh gambaran di dalam kitab, iéleumé tauhid nyoe umpama jih bagaikan tanoh atau lahan teumpat geutanyoe seumula. Meunyoe bak surah ureuëng pula padé lam blang, nyoe iéleumé tauhid nyoe, nyoe bagaikan blang. Meunyoe bak surah ureuëng peulara udeueng lam neuheun, nyoe iéleumé tauhid nyoe, nyoe neuheun. Lheueh na lahan, lé geutanyoe barô tamita bijéh tanaman. Sabab lam donya nyoe hana tugaih laén, "Ad-dunya mazra'atul lil akhirah," neupeugah lé Rasulullah. Donya nyoe teumpat geutanyoe beucocok tanam. Nyang mana hasil panen daripada tanaman geutanyoe nyoe akan tapuwoe dan akan tanikmati singoh di uroe akhirat. Maka iéleumé tauhid nyoe adalah lahan. Lheueh na lahan mangat beufungsi lahan, tanyoe harus tatanam tanaman, bijéh-bijéh tanaman bak lahan tersebut. Peue tanaman atau harôh tamita bijéh tanaman, itulah lewat iéleumé fiqah. Nyang peurtama iéleumé tauhid, mangat sah ibadat geutanyoe keupada Allah Taala. Karena han mungken sah ibadat seumayang geutanyoe apabila lé geutanyoe hana tateupeue soe nyang taseumbah. Nyang keujeuet payah peubeureh phon, yaitu iéleumé tauhid. Lheueh na iéleumé tauhid, payah mita iéleumé fiqah. Pakon? Sabab lam iéleumé fiqah nyan neupeugah bagian atau cabang-cabang bijéh-bijéh ibadat. Lam iéleumé fiqah neupeugah masalah seumayang, lam iéleumé fiqah neupeugah masalah puasa, lam iéleumé fiqah neupeugah masalah haji, lam iéleumé fiqah neupeugah masalah zakeuet. Zakeuet, haji, sembahyang dan puasa, semua itu adalah ibadat. Keu soe taibadat? Kepada Allah. Kiban taturi Allah? Lewat iéleumé tauhid. Lheueh na iéleumé tauhid, berarti tanyoe ka na lahan. Lheueh na iéleumé tauhid, ka na lahan. Selanjutnya mita iéleumé fiqah, ngat na bijéh tanaman untuk tapula. Lheueh na iéleumé fiqah, berarti ka na tanaman nyang tapula. Ka aman geutanyoe? Gohlom, payah mita saboh teuk iéleumé, yaitu iéleumé tasawuf. Peue fungsi iéleumé tasawuf nyoe? Neuboh gambaran lam kitab. Iéleumé tasawuf nyoe adalah bagaikan pageue untuk tapageue tanaman nyang ka lheueh tapula. Maka, lam udeb nyoe lhée macam iéleumé nyoe han jeuet han bak geutanyoe. Meunyoe tamiliki salah saboh tok reuloh, atau tamiliki dua boh tok, hana ban lhée reuloh. Pakon? Lagée maklum contoh tanyoe. Barô na fungsi tanoh blang meunyoe na tapula padé bak tanoh blang nyan. Meunyoe hana tapula padé, naleueng nyang na timoh. Hanjeuet tacok hasil tanyoe bak lahan nyang ka na. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe nyang na bijéh padé tok sajan teuh, blang teutan pat keuneuk tabu i laôt. Ah, di tajak buet teungku. Itanyoe tauhid tan, fiqah pih han, nyang na tasawuf sajan teuh. Itanyoe ka biasa tapeugah bak ureuëng, "Ilôn dak hana kuseumayang, akai keu meulimpah geuh, keu gob hantom kukheun, ata gob hantom kucok. Si asoe syeuruga lôn." Kon teungku. Pakon? hana fungsi pageue apabila hana teupeue pageue. Lampôh teutan, capli tan tapula, tapi kawat na sajan deuh, pat teuma tarek bak lampôh gob, na itak deuh. Até teungku. Nyang keujeuet putra, lhée macam iéleumé nyoe, nyoe adalah hareuga mati geutanyoe. Nyoe lhée macam iéleumé nyoe, nyang peurtama, meunyoe sidroe ureuëng ka jeuet keupada ayah, ka jeuet keupada keupala keuluwarga, nyan nyang peurtama kali payah beuna keu droe geuh. Nyang keudua geubi keupada peurumoh geuh. Nyang keulhée geubi keupada aneuëk geuh. Meunyoe iéleumé lhée macam nyoe sidroe ayah hana geumita keu droe, hana geujok keupada peurumoh geuh, hana geujok keupada aneuëk geuh, han teubeubaih gobnyan singoh uroe akhirat deungon Allah Taala. Meunyoe peureulée teungku, Islam nyoe beu-udeb, nanggroe Islam beumaju, hana payah pike peue laén lé, ureuëng pike lé kiban cara bitiak beuet. Meuhana kiamat donya han maju teungku. Pakon ata geuyue lé Allah hana soe peubuet, kiban geubi lé Allah ka tanyoe hawa, soe tanyoe? Bék ilée ngon Allah ngon malaikat hana roh syara teuh. Soe tanyoe nyang ban talakée barang kapeue geujok lé Allah Taala? Peuté keuraleuem wéh-wéh lam donya han geubi teungku. Meunyoe peureulée nanggroe beumakmu, Islam lé peuudeb. Meunyoe hana, hana peue jak phok gunong teutap hana meu. Hana peue jak kueh laôt teutap hana minyeuk. Pakon? Ata Allah Taala yue hana soe peureumeun. Putra nyang ka tanikmati uroe nyoe, nyoe mandum-mandum peumberian Allah. Putra nyang ka tanikmati uroe nyoe mandum-mandum peumberian Allah. Tanpa peumberian Allah payah tapajoh angén. Angén biasa Allah, ha, tuboh beurah pih. Boh u nyang ka tapot, tatak, taku, taramah, ngat na santan, tatagun kuah. Nyan na tingat. Até ningieng nyan bak saboh boh u. Meunyoe tapula meuploh thon trok ukeue, iteubiet meureutôh boh boh u laén bak saboh boh u nyan, na teubayang? Bak sineuk aneuëk padé nyang tapula lam blang nyan, bak sineuk aneuëk padé nyan meureutôh neuk iteubiet aneuëk padé laén lom, na tingat? Soe peuteubiet nyan? Kon aneuëk padé nyan peuteubiet. Allah nyang tukang keuheundak. Maka ilôn cukôp brigèn ku. Até kudeungoe nyoe program nyoe, program jéh, manusia batan ngon Allah Taala mantong mabak thot. Pakon nyan gadôh peuhabéh watèe nyan bak peubulak-bulak teuntèe, teutrok pancuri, ban taloh, ka abéh bateri. Jadi meunyoe peureulèe nyoe, nanggroe beumakmu, pike lé. Kiban cara ureuëng bitiak beuet. Dan beutateupeue uroe nyoe. Tanyoe hana keukuatan bak geutanyoe untuk tapakat ureuëng jak beuet. Bèk ilèe tapakat mandum, ureuëng lam jurông droe mantong tapakat jak bak keubaikan, jan-jan dawa. Nyan contoh keu manusia nyan, manusia bak saat nyoe. Nyang namun putra, watèe lé geutanyoe hana mampu tajak ureuëng laén, tidak untuk tapeurbaiki diri droe teuh. Sabab untuk peugöt ureuëng ramé, nyan teutap payah mulai bak pribadi-pribadi lé. Apabila bak mandum pribadi kana ileumèe lhèe macam nyoe, maka pribadi nyan akan menjadi pribadi yang baik. Di saat pribadi-pribadi nyan ka baik, maka akan lahir saboh rumoh, saboh keuluwarga nyang berakhlak baik. Mulai phon lé bak droe teuh. Sidroe ayah mita ileumèe lé keudroe phon. Perbaiki pribadi droe. Sabab lam gampông tanyoe nyoe kon jai that rumoh. Hana salah lôn meunoe 300 lé KK lé leubeh. Putra lé nan gampông nyoe ka tuwoe lôn tuan. Peue gampông nyoe? Ha? Peue gampông nyoe? Tupien Kuyun. Ah, Tupien Kuyun nyoe, nyoe 300 boh KK hana salah. Kiban cara nyan, seumeujid nyang ka tapeugöt nyan, beupeunoh. Nyan hase geupike lé geusi. Teubot utak geuh. Bak peupeunoh jamaah até meugreb lam meuseujid nyan, meunyoe tapike meuseujid, geubeuet jaroe. Pakon, meuhana salah lôn deungoe sang 1000 leubeh ureuëng lam gampông nyoe. Kiban cara geujak buet nyan Raja Imum geusapak ureuëng sidroe geuh. Beupeunoh. Hase. Man até hase geupeusapat lé Raja Imum, peue hana reuncana lé keu meusapat atawa hana cara laén? Na cara, Teungku. Meunyoe mandum tameutem-tem. Kiban cara tameutem-tem, ubena keupala keuluwarga nyang na di Krueng Kuyun, teupieng Kuyun nyoe. Ubena keupala keuluwarga nyang na di teupieng Kuyun nyoe, ubena ayah nyang na di teupieng Kuyun nyoe. Nyoe mandum-mandum ayah harus berdakwah kepada keuluwarga droe maséng-maséng. Ubena ayah nyang na i teupieng Kuyun nyoe, nyoe payah peugét dakwah kepada keuluwarga droe maséng-maséng. Nyoe ayah ka leumoh watée kupeugah dakwah. Teubayang ka musibah droe kupeugét peudiyong lé mak aneuk miet nyang putra kupeugah. Bèk lé kalau habéh nyoe. Beutateupeue, dakwah kon meucéh meunoe tong, jak peugah peudiyong, beuna soe duek inoe, beuna son. Beuramé ureueng kon, Teungku. Makna dakwah menyeru orang kepada kebaikan. Menyeru orang kepada kebaikan hana meusti ngon babah, ngon perbuatan leubeh afdal. Nyang keujeuet, kadang geutanyoe reuloh dalam keuluwarga tanpa tasadari geurak-geurik nyang teulah geutanyoe lakukan. Padahai tanyoe ayah, tanyoe mak nyan tiep uroe tadakwah keu aneuk di rumoh. Mana tapeugah ngon babah sagai. Peue nyang ka tadakwah, Teungku? Kiban sikap mak di rumoh, kiban sikap ayah di rumoh, nyan keuh nyan nyang geudakwah di rumoh. Lam saboh keuluwarga na anggota 10 droe. Yah sidroe, mak padit droe mak, dua peue sidroe? Sidroe bèk dawa, teugeupue mak baru. Ha, lé abu. Yah sidroe, mak sidroe, aneuk lapan droe. Nyoe aneuk lapan droe nyoe, nyoe kiban hasil jih? Jawaban jih, kiban dua droe mubalek inong agam jih bak dakwah. Peunceramah nyang dua droe jih kiban jih, nyan meunoe hasil awaknyan. Meunyoe ayah até uroe geusok luweue puntông, nyan sama deungon ayah hana geutôb aurat. Geuwét-wét i rumoh, geuwét-wét lam lampôh rumoh, ikalon lé aneuk lapan droe. Nyan berarti putra, seorang ayah sedang berdakwah kepada anaknya, "Aneuk meutuwah, kapan-kapan rayeuk kah bèk katôb aurat." Ah, bèk hana sadar teuh. Itu nyang gadoh peugah salah lingkungan. Salah rumah hana meusigoe, tapi salah lingkungan. Sidroe mak watée uroe i rumoh hana geutôb ulée. Geubuka aurat bak gob. Nyan i rumoh gobnyan na aneuk nyang inong. Baik aneuk nyan ka rayeuk atawa aneuk nyan mantong ubit. Nyan sama deungon mak nyan teungoh geudakwah bak aneuk geuh. Aneuk meutuwah, kapan-kapan rayeuk kah, bèk katôb ulée lagée lôn. Man hana tapeugah sagai. Sidroe ayah watée ka azan Maghrib, langsong geubeursiap-siap, geupakée bajée steady, cok musala, cok kupiah, beurangkat keunoe masjid. Nyan ayah nyan ka geudakwah bak aneuk, "Aneuk meutuwah, meunyoe kah ka balek ka rayeuk, ka seumayang aneuk meutuwah, ka jak jamaah." Watée peungumuman ka udeb miet inoe meulasah na majlis taklim malam nyoe. Ayah tiba-tiba beurangkat dari rumoh, jak keunoe majlis taklim, nyan ka tadakwah bak aneuk teuh. "Aneuk, kapan-kapan rayeuk kah, ka beudôh aneuk meutuwah, ka jak bak majlis taklim." Hana kata-kata salah gob geutanyoe. Nyang keujeuet meunyoe taneuk pareksa susah dan. Nyoe ilôn dimeunoe ureueng droe meuhireuen kutan, walau bunoe kaka 300 keu ureueng-ureueng siribèe droe, hana hireuen ku. Nyoe yakin udah dak nyang duek-duek inoe na jak bak majlis taklim. Ha. Nyang na beuet nyan na ureueng droe sang, walau sidroe droe hana. Siribèe ureueng, takoh dua, 500 agam, 500 inong. Nyang padit ureueng ah. 200 hana trok. Nyang laén ho, hana payah meudat tanyong, hana meususah. Putra seubab hana payah meudat tusoe, hana payah tanyong soe tatusoe ju. Bèk neuseutôt sagai mi. Biasa ureueng asai ka kaya bacut nyan hanjeuet keunong acara-acara meunoe. Biasa. Ulôn ka meu-ebu-ebu bacut nah. Ha, nyoe kon, nyoe pike acara meunoe, nyoe acara ureueng gasien, ureueng gasien. Ilôn yakin mantong lam até neuh. Ilôn reuncana keuneuk meurumpok ngon Meulimo dan kubu lôn na jatah saboh kudeungoe ju haba nyoe meunan mantong mi. Neuniet mantong lam até neuh, lôn duek inoe siat ya Allah, lôn ibadat keupada Droeneuh, lôn tuntut ileumèe Droeneuh, neubi ya Allah deungon buet nyang lôn peubuet nyoe jeuet keu seubab amphon dosa lôn, amphon dosa gurèe lôn, keuluwarga lôn, dan dosa ureueng chik lôn. Meunan neuniet lam até neuh. Nyoe pahala keubaikan nyoe teutuléh, teutuléh. Detik demi detik nyang tanyoe lalui, minét demi minét nyang tanyoe lewati, nyoe teutuléh pahala dalam catatan malaikat. Bèk weueh neuh. Jadi, nyan keuh tapeugah bunoe. Nyang keujeuet meunyoe tapareksa lam gampông, cit han igisé, meubacut han igisé. Até teuh meusti taneuk bileueng. Teupieng kuyuen nyoe na rumoh 400 boh. Até tapareksa, 200 boh rumoh droe nyang tôb ulèe. Nyang na tôb ulèe, na pakai jilbab, 200 boh rumoh droe. Meuseue nyoe bèk salah, di gampông nyoe hana, insya Allah. 200 boh rumoh treuk hana meu tôb ulèe lé. Nyan hana payah meudat nyang 200 boh rumoh jih pakon hana itôb-tôb ulèe awaknyan. Hana payah nyang lé, pakon, mubalek bunoe cara dakwah. Mak hantom geutôb ulèe, maka aneuk han diseutôt jeujak mak. Meunan sibak aneuk miet seumayang. Teuh tapareksa 400 boh rumoh. Takoh dua, 200 boh rumoh seumayang, 200 boh rumoh hana seumayang. Nyang 200 boh rumoh jih pakon seumayang? Gara-gara ureueng lam rumoh nyan mak ngon ayah adalah ureueng seumayang. Mangkon ka biasa neukalon, pulo aneuk manyak nyan. Aneuk miet jiputra ikalon teuh ubeut nyan cukôp bagaih meugamba lam ulèe. Hingga kon takalon tanyoe nyan, kon tapeugah droe teuh ureueng seumayang. Meunyoe tanyoe na aneuk miet manyak i rumoh teuh, nyang ka jeuet ijak nyan, keumeusé ka jeuet idong nyan. Até tanyoe seumayang ka pura-pura dong i sampéng kan. Padahai hana tayue bak jih. Asai ka tadong tanyoe taseumayang, iji teutap ipura-pura dong. Pakon? Ata-ata sot ikalon, ata-ata sot geudakwah lé ureueng syiek. Maka meunyoe peureulèe gampông teubeugöt, mulailah dari pribadi droe teuh, dari keuluwarga droe teuh. Hasil negara nyang baik dari mana? Dari pribadi. Hasil saboh propinsi nyang lagak dari pat? Dari pribadi. Hasil saboh kabupaten nyang lagak dari pat? Dari pribadi. Kecamatan, gampông, bahkan keluarga. Apabila setiap pribadi sudah berilmu, maka keluarga yang lahir daripada desa tersebut adalah keluarga yang berakhlak. Apabila ubena keuluwarga nyang na lam gampông nyoe ka abéh meuakhlak, ubena rumoh nyang na lam gampông nyoe ka abéh meuakhlak, maka ikheun lah lé gob gampông sabe Tupien Kuyuen nyoe adalah gampông nyang beurakhlak. Pakon lahé gampông beurakhlak? Kareuna ubena asoe gampông nyoe mandum-mandum beurakhlak. Ubena gampông nyang na i Seuneudon nyoe mandum-mandum meuakhlak, maka dicap lé ureuëng bahwa Seuneudon adalah kecamatan yang berakhlak. Mulai phon bak pribadi bunoe. Dari pribadi keu keuluwarga, dari keuluwarga ho u gampông, dari gampông jeuet kecamatan, dari kecamatan jeuet keupada kabupaten, dari kabupaten jeuet keupada propinsi, dari propinsi menjadilah sebuah negara. Pat mulai phon? Yeh ideh. Bak pribadi teuh. Dan bék tameupeuleueh-peuleueh droe tanyoe uroe nyoe, walau suasana nanggroe ka meunoe. Pakon generasi Islam uroe nyoe phak luyak? Nyang peurtama tanyoe droe teuh, nyang keudua tameupeuleueh-peuleueh. Kiban beuo, kiban tameupeuleueh-peuleueh. Nyang peurtama lé na seubagian ureuëng chik, na, gobnyan hôi jak-jak geuh. Peue nyang ipeubuet, ipeubuet. Nyang penting putra bék meuganggu buet gobnyan. Na seubagian ureuëng chik meunan. Nyoe keu uroe awai aneuk geu, aneuk budé. Makna jih asai ka jak hana meujan pajan woe lé. Na ladôm ureuëng nyang ka meunan. Pergaulan bebas uroe nyoe luar biasa. Luar biasa pergaulan bebas uroe nyoe. Aneuk SMP meukawen ngon aneuk SMP, aneuk SMA meukawen ngon aneuk SMA, keu nikah nyan lé pajan hom. Nyan bék na ireuen. Cuman nyang payah neuingat putra, bék roh aneuk geutanyoe mi nyang model nyan, dan naudzubillah, dan meudoa bak Allah Taala. Pakon meunan, meunyoe tanyoe gagal bak aneuk, gagal pada segala-galanya. Meunyoe geutanyoe hana mampu tabimbing aneuk, tanyoe manusia ceulaka di uroe akhirat. Walau geutanyoe ureuëng ibadat mi, tanyoe taseumayang na, tajak bak majelis taklim na, taék haji na, tapuasa na, dumpeue na, tapi keu aneuëk dah hana taurôh sapeue. Nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Rasulullah watée Isra Mi'raj pernah neukalon saboh keujadian. Tiba-tiba di teungoh peurjalanan neuboh gambaran lé Allah Taala teuntang suasana hari kiamat. Salah saboh keujadian nyang neupeudeuh lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, yaitu na dua droe ureuëng syik. Lheueh geupareksa amal keubaikan lé malaikat, ureuëng syik nyan seb amal keubaikan. Watée seb amal keubaikan, ureuëng syik nyan mak ngon ayah geupeusilahkan lé malaikat untuk tamong syeuruga. Di saat dua droe ureuëng syik nyoe ka mulai geuayunkan langkah untuk menuju syeuruga, tiba-tiba larilah seorang anak. Ituntut bak malaikat, "Malaikat, yue dong siat dua droe ureuëng syik nyan ilée." Geutanyong lé malaikat, "Peue treuk urusan kah deungon dua droe ureuëng nyoe? Ureuëng nyoe ka beureh, keuneuk tamong syeuruga, peue treuk urusan kah?" "Raya that urusan," ipeugah. Tanyong malaikat, "Peue treuk urusan?" "Lôn nyoe aneuëk gobnyan," kheun aneuëk teuseubut bak malaikat. Dudoe geuseutôb ureuëng syik nyoe. Ban keuneuk tamong syeuruga, geuseutôb lé malaikat, dong lé siat. Na ureuëng ipai neuk beubeureh masalah ngon droeneuh, ipeugah aneuëk droeneuh. Geudong treuk geutanyong bak ureuëng syik, "Nyoe nyang aneuëk droeneuh nyoe?" Geutanyong lé malaikat, "Peue treuk urusan kah ngon ureuëng syik keuh? Ureuëng syik droeneuh ka geurencana keuneuk tamong syeuruga, ka beureh nyang ka seuleusai." Raya that masalah malaikat. Beuneuteupeu lé droeneuh malaikat, meunyoe ureuëng nyan tamong syeuruga, lôn kutamong nuraka, lôn han kutem uroe nyoe, kheun aneuëk meutuwah nyan. Malaikat hana jawaban. Neulapor bak Allah Taala, "Ya Allah, keujadian pulan-pulan, keusimpulan jih nyang kana meunoe kiban, ya Allah, lôn cok sikap." Geupeugah lé Allah Taala, "Aci pareksa. Pakon aneuëk nyan rhot lam nuraka? Pakon ureuëng syik nyan tamong syeuruga? Meunyoe salah ureuëng syik, teutab han jeuet tamong syeuruga sabab aneuëk dalam nuraka." Geutanyong lé malaikat, "Peue treuk ka hana seutuju keu ureuëng syik tamong syeuruga?" "Hana seutuju lôn, sabab uroe nyoe ureuëng syik lôn tamong syeuruga, seudangkan lôn payah kutamong nuraka." "Pakon meunan?" geutanyong malaikat. "Sabab masa lam donya, ureuëng syik lôn hana geuyue sapeue bak lôn. Lôn uroe nyoe kutamong nuraka gara-gara hana kuseumayang masa lam donya. Pakon hana kuseumayang? Gara-gara ureuëng syik ku hana geuyue. Geuseumayang keudroe geutok. Lôn tamong nuraka uroe nyoe gara-gara masa lam donya hana kumita iéleumé. Lôn hana kumita iéleumé masa lam donya gara-gara ureuëng syik lôn hana geuyue mita iéleumé bak lôn, keudroe geutok kumita." Singkat cerita, geutanyong lé malaikat, "Nyang hawa kah kiban?" Malaikat, "Meunyoe jeuet, meunyoe ureuëng nyan neupeutamong syeuruga, lôn uroe nyoe peunoh deungon desya, tapi payah neupeutamong di syeuruga meunyoe ureuëng nyan tamong." Geukleb-kleb malaikat. Geutanyong, "Hana pilehan laén?" "Na saboh treuk malaikat. Meunyoe ureuëng nyan tamong syeuruga, lôn payah neupeutamong, han neutem. Na saboh treuk pilehan, meunyoe lôn payah kutamong nuraka, ureuëng nyan juga payah geuseutôt lôn dalam nuraka. Nyang han kutem ureuëng nyan lam syeuruga, lôn lam nuraka." Neupeuék laporan malaikat bak Allah Taala, neulapor masalah hana keusimpulan. Neujaweueb lé Allah, "Cok ban lhée awaknyan lam nuraka." Nyoe mi masalah. Meunyoe tanyoe hana tabi iéleumé agama keupada aneuëk, nyoe masalah singoh di akhirat. Bék nak tanyong meunoe mi, "Hai Teungku, man ék rela aneuëk tanyoe meunan ikheun nyan singoh uroe akhirat? Hai bi tamong syeuruga jih gara-gara jih nuraka, ipakat tanyoe ban nuraka." Ék trok watée, trok Teungku, uroe akhirat nyan trok watée singoh. Pakon? Gaséh sayang ka geucabot lé Allah. Bak mak geucabot gaséh sayang, bak aneuëk geucabot gaséh sayang. Nyang na meupikiran singoh uroe akhirat peuleueh droe maséng-maséng. Aneuëk hana urusan ngon ma, aneuëk hana urusan ngon lakoe. Ureuëng nyang dipike tok keuseulamatan droe. Maka oleh karenanya, aneuëk nyan meurupakan pangkai dan modal nyang paleng rayeuk nyang ka geujok lé Allah Taala keupada geutanyoe. Aneuëk nyan titipan geujok lé Allah Taala bak geutanyoe. Nyang bék tapike barang murah nyan. Meunyoe lam kitab nyan keu aneuëk kheun putra, rizqun karimun. Aneuëk nyan adalah rizki nyang mulia nyang geujok lé Allah Taala keupada geutanyoe teuhadab ureuëng-ureuëng nyang na aneuëk. Aneuëk adalah salah saboh raseuki nyang geujok lé Allah. Raseuki laén macam dum. Breueh raseuki, péng raseuki, eungkôt masén raseuki, tanoh blang raseuki, honda raseuki, méuh raseuki, macam-macam dum raseuki. Bahagian daripada rizki itulah aneuk. Aneuk nyan adalah rizki nyang mulia nyang geujok lé Allah. Pakon keu aneuk nyan geukheun rizki nyang mulia? Sabab hana mandum ureuëng lam donya nyoe geubi rizki aneuk lé Allah. Kon ka neukalon ladôm ureuëng meulumpah kaya geuh. Dumpeue geuh na. Igaknya raseuki rot harta leungkap. Raseuki rot jabatan leungkap. Tapi hanya satu kekurangan, aneuk. Nyan berarti ureuëng nyan hana geujok raseuki aneuk lé Allah. Dan ureuëng nyang hana aneuk nyoe bék weueh neuh neudeungoe haba nyoe. Makna jih putra, droeneuh bersyukur kepada Allah Taala. Sabab payah tajadam lam até teuh, Allah hana geubi aneuk keu geutanyoe karena gét lam ileumé Allah tanyoe hana geubi aneuk. Kadang meunyoe geubi aneuk keupada geutanyoe, hai meutajaga pih gara-gara jih nyan tamong tanyoe singoh lam neuraka. Gara-gara nyan Allah Taala sayang geutanyoe hingga hana geubi aneuk, nyan payah tapike sit keunan. Maka oleh karenanya mi, payah peuudeb Islam nyang na bak aneuk geutanyoe. Kiban cara tapeuudeb? Ngon lhée boh macam ileumé tanyoe. Nyan meunyoe aneuk geutanyoe udeb Islam bak jih, kapan-kapan tanyoe singoh tamaté, nyan berarti putra, tanyoe na takubah tuboh laén nyang jipeubuet ibadat, pahala jih muwoe keupada geutanyoe. Meunyoe gagal bak aneuk mi, kok brat rugoe, brat that weueh teuh. Hai kiban lôn peugah brat weueh. Tanyoe cukôp jai pangkai ka tapeuteubiet keu aneuk. Cukôp jai teunaga ka tapeuhabéh keu aneuk. Hingga uroe nyoe putra, na yah putôh silop, han geurumpok gantoe bak geupike geugantoe silop aneuk. Na yah nyang ka bukah bajée, han geurumpok gantoe bajée droe, bak geupike bék malée aneuk, isôk bajée bukah jak lam kawan, bloe bajée aneuk. Na yah nyang geucot takue geuduek bak keudè kupi, han geujieb kupi. Pakon? Bék bangai aneuk, bék tinggi-tinggi aneuk, watée jak lam kawan hana jajan, geucok péng geujok keu aneuk, droe geucot takue. Cukôp tuleueng ureuëng-ureuëng syik bak pike keu aneuk. Putéh ôk yah, putéh ôk mak bak pike keu aneuk. Betapa banyak pengorbanan yang telah kita korbankan untuk mereka. Pertanyaannya, balasan apa yang mereka bisa balas kepada geutanyoe? Payah tanyong bawai mioe, payah tanyong bawai bék teulat. Bék salah neumuphom, bék na pike teungku jinieb nyan barô simalam geujak keunoe ka geupake ma ngon aneuk kon, kupeue carông, bék bangai. Na lôn tuka neupeugah meunoe, bék jeuet droen keupada manyét nyang rhot ie mata darah lam kubu singoh weueh aneuk. Uroe nyoe mantong udeb, mantong na pat neupeugah haba ngon aneuk, meunyo ka neuwoe lam kubu singoh hana gisa lé. Walau neumo neurhot ie mata darah nyan, neumo tok ideh ie mata darah neurhot aneuk lam donya lé-lé keudroe. Jai that-that péng ka tapeuhabéh keu aneuk. Nyoe meunyo tabileueng tajam-tajam ngat deuh mantong. Meunyo uroe nyoe tanyoe na aneuk limong boh ka sajan deuh, na umu aneuk ukoran 20 thon. Nyan jai ka tapeuhabéh péng. Takira hanjeuet pura-pura nyan sidroe aneuk, lam sidroe aneuk ipeuhabéh péng 1 juta. Habéh keu aneuk 1 juta sithon, habéh. Bak tadidik aneuk lam masa sithon, habéh péng 1 juta. Habéh. Oh, 1 juta, nyan 1 juta sibuleuen dah. Pulo neumanya lewat nyoe pun habéh kok jai. Neumanya lewat nyoe tigrah iden kau je. Susu carông ipeugah lewat nyoe den kau je. Meuhai susu meutuwah nyan, 45 ribèe kan. Lhèe uroe habéh jih neumia. Itanyoe nyang tabloe breuh 45 ribèe tabloe breuh meunyo sidroe tapajoh. 17 uroe itôn. Tapi keu aneuk teurimong 45 ribèe lhèe uroe. Nyan neumanya lom nyoe ka maju lom. Itanyoe geubalot ngon puang, ija brok jameun lom nyoe até itoe, itoe nyan pampers kana WC ateueh kasô. Memang maju ju-aju jih. Ureueng jameun nyan phon nyan WC luwa rumoh. Até dudoe ka itamong WC lam rumoh, bak dapu. Até dudoe lom ka itamong WC lam kamba. Lawét nyoe kana WC di kasô lom. Maju ju-aju donya. Jadi takira kata-kata, meunyo aneuk beudupat, meunyo nyoe masa tadidik aneuk, lam sithon sang ijak péng 10 juta sidroe aneuk. Ijak. Pulang aneuk meuhai ban lahé phon ka operasi ka 3 juta teungoh jih. Hana meutateu'oh piléh. Pura-pura tarok lah. Sidroe aneuk habéh péng lam sithon 1 juta. 20 thon ka tapeulara aneuk nyan sama deungon saboh aneuk habéh péng 20 juta. Aneuk nyang na bak geutanyoe limong boh, 20 kali 5, 100 juta ka habéh péng keu aneuk. Nyoe tajumlah meunoe ka le. Hingga droe teuh karab hana patéh. Oma kaya keudroe ku, 100 juta kupeuhabéh péng, karab hana patéh. Pakon? Ai sabab tapeuteubiet bacut-bacut hana teuh. Uang SPP kuliah 3,5 juta, hana péng, jak mutang lé méuh bak mawa pulan tabayeue keu mukoh, hana meuri. Kon 100 juta tapeuhabéh langsong, hana meuri. Hingga takira droe teuh karab hana patéh. Tapi putra memang dimnan habéh péng. 100 juta ka tapeuhabéh péng keu aneuk. Dari 100 juta nyan putra jeuet taharab balasan. Nyan lam beuntuk péng. Dalam beuntuk makanan, 20 thon tabi bu aneuk, padib habéh péng. 20 thon tabi makanan keupada aneuk, padib habéh péng. 20 thon sidroe mak geutagun bu aneuk. Nyan 20 thon sidroe mak geutagun bu aneuk. Meunyoe mak nyan hana geutagun bu aneuk, hana aneuk geukeureuja bak warong, 20 thon geukeureuja bak warong, dimna kira-kira ureueng ba gaji? Bak warnas, warung nasi. Tanyoe ureueng inong na tupah-tupah magun inan bak warong meukat bu, 20 thon takeureuja. Kira-kira sithon padum ibi gaji? Ibi meusijuta. Hana soe tem sithon sijuta. Sibuleuen sijuta. Sithon berarti 12 juta. 12 juta kali 20, neupiléh ju keudroe nyoe. Pokok jih putra, itanyoe meunyoe takeureuja bak gob, tatagun bu aneuk 20 thon, paléng tidak na gaji meunyoe tatagun bu gob 100 juta. 20 thon tarah bajée aneuk. Meunyoe tatupah rah bajée gob 20 thon, 100 juta gaji teuh. Tapi putra, ata gob, bak gob hana takeureuja, péng nyang jatah gaji nyan hana tanyoe nikmati gara-gara bak tapike keupada aneuk. Dan Allah Taala meunoe geuboh kasih sayang nunggu. Antara ureueng chik ngon aneuk na geuboh kasih sayang. Hingga dak batat aneuk putra dudoe-dudoe göt teuh. Pakon nyan kasih sayang nyang geuboh lé Allah, mantong na kasih sayang. Uroe akhirat nyan geucabot. Yang perlu dipertanyakan, sebegitu banyak modal, lam bentuk péng bunoe ka 100 juta, lam bentuk tenaga bahkan juga ratusan juta. Dimna ka tapeuhabéh harta keupada aneuk, dimna ka tapeuhabéh teunaga keupada aneuk. Nyan teunaga nyang ka tapeuhabéh nyan, harta nyang ka tapeuhabéh nyan, putra nyang jeuet ibalah lé awaknyan. Na tatanyong nyan mi lé ulée neuh? Hana, hana mulia that-that até droeneuh. Nyan mi nyang hana tanyong neucuti nyan droeneuh sigoe-goe. Nyang pajan neucuti nyan, meunyoe aneuk neuh nyang na sajan hana jak beuet, hana seumayang, nyan ka jeuet neucuti nyan droeneuh. Putra ka lôn waras keu mantong atawa hana lé? Pakon lôn peugah meunan? Sebab manusia yang waras, manusia yang cerdas, apabila dia sudah mengeluarkan modal, setiap modal yang ia keluarkan, dia mempertanyakan berapa keuntungannya. Ya kan? Sidroe ureueng geubuka keudè, modal 100 juta, nyan han geubuka barangkaho, geukali-kali lé. Nyoe meunyoe 100 juta kupeuteubiet péng, kupeuteubiet bak usaha, kupeugah keureuja, nyoe sibuleuen bak 100 juta nyoe dimnoe, dimna na meurumpok laba. Até kali-kali nyoe meunyoe 100 juta kupeuteubiet pangkai, nyoe berarti meurumpok laba lam sithon 100 ribèe. Até meukeureuja? Han. Nyan na payah tabuka keudè keudroe teuh. Tatanom saham mantong bak gob, tapeugah bak gob, "Empat modal lôn 100 juta, ha, kujok bak kah. Meunyoe le laba ka bagi keu lôn bacut." Insya Allah nyan ipuwoe meulhèe juta lam sithon. Hana payah treun tangan droe teuh. Neubalek keu kamera. Bunoe meunyoe na aneuk teuh berarti abéh péng 100 juta. Limong boh aneuk teuh. Nyoe tateukeudi pura-pura. Bak tanyoe hana aneuk meusaboh. Péng 100 juta jih keu na bunoe bak tanyoe. Nyan péng 100 juta nyan berarti hana tapeuhabéh keu aneuk. Sabab hana aneuk bak tanyoe. Nyang kana bèk neupoh, nyoe teusyukur mantong. Dan neubimbing beugöt bèk salah deungoe. Lôn kupeugah trok-trok bèk salah, yo teuh. Watèe hana aneuk, péng 100 juta nyan hana tapeuhabéh keu aneuk. Tacoklah péng 100 juta nyan tabloe leumo agam 10 boh nyang yum-yum 10 juta. Saboh leumo agam yum 10 juta. 100 juta meurumpok 10 boh. Tapeulara treuk leumo agam nyan 10 boh lam masa 20 thon. Kira-kira, leumo agam watèe tabloe phon modal jih 10 juta, lheueh tapeulara 20 thon watèe tapeubloe, lagot 50 juta. Saboh leumo agam nyan, ék lagot 50 juta lé lam dara 20 thon. Han lagot. Ha, lagot. Bèk ilèe agen teubleuet, agen buta, ibloe 50 juta. Hai 20 thon na peulara ubé na ka leumo neupike. Ka ubé gajah. Nyan bèk ilèe agen teubleuet, agen buta dah hôi, bang neudong lé neubloe leumo, cinging leumo kheun. Ci ka peuraba, até geuraba han jeuet wa, han trok wa. Até geuraba inoe ka meujanggot leumo. Dayang lé agen padit 50 juta, han lé lakèe kureueng, baka raya that leumo. Saboh leumo 50 dah pulo, pangkai 10 laba 40. Leumo dah bunoe 10 boh, saboh leumo laba 40 juta, 40 kali 10, padit duit. 400 bèk trép-trép bak péng. 400 juta laba deuh. Nyan bila seandainya apa yang sudah kita korbankan kepada anak, ta-alih fungsi, tapeugöt kepada usaha. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banmandum. Tanyoe teutap tabersyukur kepada Allah tentang nikmat aneuk nyang ka lheueh Allah Taala jok kepada geutanyoe. Tapi mi meutuwah, ayah meutuwah, bèk tuwoe neuingat nyoe ata nyang lôn peugah tanyoe nyoe. Neutanyong bak pribadi droeneuh. Meunyoe ureueng droeneuh mantong muda, mak nyang mantong muda-muda, nyoe mantong mangat neubuka persiapan. Nyoe nyang teulah kadang pakon nyoe, na ureueng syik nyang ka umu 80. Umu aneuk ka 40 sapo, aneuk ka na cuco lom. Nyoe hase lé ka jok beuet. Tanyoe nyang mak muda, nyang mantong ubit-ubit aneuk sajan, tanyoe nyang ayah muda. Nyan persiapkan bak awai. Putra balasan atau laba nyang jeuet dibi lé aneuk keupada geutanyoe. Balasan nyang jeuet ibalah lé aneuk keupada geutanyoe dua macam. Nyang peurtama balasan inoe donya, nyang keudua balasan singoh di uroe akhirat. Balasan di donya fungsi geutanyoe na aneuk kiban. Watée sidroe ureuëng chik ka tuha, han ék lé geumita nafakah, han ék lé geumita péng. Gobnyan peureulée keupada makanan, bak droe hana lé makanan. Ibeudôh aneuk, dibloe makanan, ijak intat, ibi keupada ureuëng chik. Watée sidroe ureuëng chik sakét, hase lé geujak rumoh sakét sidroe geuh. Ibeudôh aneuk, icok ureuëng chik diba rumoh sakét. Sidroe ureuëng chik, pakaian nyang kana hana layak lé pakai, peureulée keupada pakaian nyang barô, tuboh gobnyan ka leupie. Bak droe geuh hana lé ngon geubloe, ibeudôh aneuk, ibloe pakaian, ibloe ija limbot, ijak jok keupada ureuëng chik. Nyan balasan nyang na inoe donya. Peutanyaan, balasan nyan na tarasakan ka uroe nyoe atawa hana? Jawaban jih bak até geutanyoe maséng-maséng. Cuman lôn tanyong mi uroe nyoe. Bèk ilée rata-rata padub boh sapo aneuk ah. Lhèe bèk jai, bèk lhèe blah lhèe. Ha. Dimnoe mi ka umu neuh. Dimnoe ka umu tamudeb lam donya. Dari phôn uroe nyan, uroe nyan tiban phôn jeuet neupajoh bu, sampoe dimnoe ka umu nèk malam nyoe. Nyan até neupajoh bu mi neukira bak takira-kira soe le breuh neubloe keudroe ngon breuh ibloe lé aneuk. Ci jaweueb. Oh ma, nyan bèk jaweueb lé nyang meunan. Watèe tapajoh makanan, le breuh tabloe keudroe deungon breuh nyang ibloe lé aneuk. Tapi kadang hana saban mandum. Ubena ka rayeuk teudimna pasang bajèe ka tagantoe. Peutanyaan jih, nyan bajèe nyang ka tatôk-tôk nyan, soe le bajèe ibloe keudroe ngon bajèe ibloe lé aneuk? Jawaban na lam até bèk lé teuôt. Dimnoe masa ka tamudeb, padub goe ka tarasakan sakét dalam udeb nyoe. Watèe sakét, soe le tajak rumoh sakét keudroe teuh deungon iba lé aneuk? Jawaban juga na lam até bèk lé teuôt. Nyang takeuneuk peugah, seudikit harapan balasan nyang na inoe lam donya daripada aneuk. Tinggai harapan geutanyoe saboh treuk. Watèe geutanyoe tuboh geutanyoe ka teubujur kaku di alam barzakh. Tuboh geutanyoe ka sidroe di alam kubu. Keuluh keusah geutanyoe hana pat lé tameuceukat. Lupie badan geutanyoe hana lé soe jingeuet kalon. Rasa lapar nyang na bak geutanyoe hana lé soe teupeue. Peutanyaan nyan bak saat nyan, Aneuk geutanyoe nyang takeubah lam donya ék mampu. Ék mampu jipeubuet ibadat nyang pahala ibadat nyan, pahala keubaikan nyan jikirém keupada geutanyoe. Makna jih, meunyoe han mampu ijok balasan inoe donya, hana peue-peue. Tapi nyang taharab putra, aneuk geutanyoe beu-ék jibi balasan keupada geutanyoe singoh di saat tanyoe tawoe bak Allah. Man tatanyong treuk, ata nyan ék na, Teungku? Jawaban jih, kiban keuhidupan aneuk geutanyoe uroe nyoe. Lôn uroe nyoe teungku nyang na manyak cukôp weueh ku. Asli weueh ku. Nyan aneuk droeneuh rumoh kula kan? Nyoe kon kubuet rumoh kula. Hai lôn na seumeubeuet bak man Jeunieb idéh. Bak man Jeunieb nyan na lôn seumeubeuet. Nyoe kon lôn buet rumoh kula. Aneuk tanyoe dijak kula, ka jak kula ladôm. Putra jak peuguru-peuguru droe. Nyan ladôm aneuk manyak até taturi mak, taturi soe ayah, tangieng tingkah laku jih rumoh kula, payah takusok dada tajak lam seupôt. I rumoh kula jih bak teumpat kuliah, ansang nyan yah i bupati. Padahai yah ngon geucangkôi geutueng upah sép kacang bak glé gob. Nyan ladôm putra, ayah ingon lham geutueng upah pue neuheun bak neuheun gob ngon jaroe. Padub jaroe geuh hanjeuet tabayang lé. Tapi putra, ijih dimeuhura-hura. Baik bak teumpat sikula atau bak teumpat wisata nyang laén, nyoe cukôp weueh teuh. Nyang keujeuet mi putra, bèk that neupeuleueh nyan, bèk that neupeuleueh seutiur bak aneuk neuh. Bèk salah cara tanyoe bak sayang aneuk. Tanyoe ipeugah yue bloe pulan tabloe laju, yue bloe pulen tabloe laju. Putra akibat daripada mandum-mandum nyan nyoe hana peureulèe teupeue bèk teungku. Itanyoe meunyoe droe teuh sidroe kadang ék tapeuglah droe teuh singoh bak nuraka, tapi meunyoe aneuk teuh model nyoe, lagèe ceurita bunoe. Paling tidak, kalau mereka tidak mampu membantu, jangan mereka mengganggu tanyoe singoh tamong lam syeuruga. Nyan inti mi. Jadi, peutimang beugöt. Aneuk nyang kana kiban cara tauseuha, aneuk nyang kana nyan kapan-kapan tanyoe tawoe lam barzakh, beuna tuboh laén nyang tukang ibadat keupada tanyoe. Meunyoe aneuk nyang na bak geutanyoe nyan bunoe na ileumèe agama Islam nyang na bak jih udép, nyan tanyoe adak ka maté teuh mantong na pahala ibadat nyang meungalir. Tanyoe ka maté, tuboh tanyoe ka lam kubu, tuboh tanyoe hana lé seumayang inoe lam donya. Tuboh tanyoe hana lé puasa inoe lam donya. Tapi tanyoe watèe tamaté na takeubah limong boh aneuk nyang saleh. Limong boh aneuk geutanyoe nyan na seumayang bak limong watèe. Nyan pahala seumayang aneuk limong boh watèe nyan tarasakan lé geutanyoe ureueng chik lam kubu. Pakon? Seubab lam tuboh aneuk geutanyoe na darah geutanyoe. Lam tuboh aneuk geutanyoe na darah mak, na darah ayah. Pahala ibadat nyang dilakukan oleh tuboh aneuk geutanyoe, pahala nyan meungalir keupada geutanyoe di alam barzakh. Nyoe keuh nyoe pahala peunsiun. Keubalikan juga demikian. Apabila lé geutanyoe watèe tamaté, nyang takeubah adalah tuboh-tuboh atau aneuk-aneuk nyang jahé teuhadab ileumèe agama, nyan dosa nyang jipeubuet lé aneuk meungalir keupada geutanyoe ureueng chik. Nyang kiban taneuk peugah lom tanyoe keudroe keudeh. Cukup bahaya. Bahaya that-that. Nyang keujeuet bèk teulah droe keudeh. Dimna bahaya teungku meunyoe tawoe lam barzakh nyan hana amal keubaikan, hana pahala. Lagèe nyang neupeugah lé Rasulullah, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Barang siapa yang masuk ke alam kubur tanpa membawa bekal, dia itu laksana seseorang yang ingin mengarungi lautan tanpa kapal. Neupeugah lé Rasulullah, sibarangkasoe ureueng nyang itamong u alam kubu, dimaté hana dimé beukal, nyan jih saban lagèe sidroe ureueng nyang reuncana neuk lingkeue laôt, tapi hana ipakèk kapai. Ubena rayeuk lôn mi, ureueng droeneuh hom. Ubena rayeuk lôn gohlom peureunah lôn deungoe na sidroe awak Aceh ijak u Malaya rot laôt. Kon ngon kapai ijak, kiban cit ngon cara ilangue, imeulayeue-meulayeue dari Pasi Panton phon, iteungoh bak peulabohan Malaya, ureueng droeneuh hana deungoe. Ilôn hana deungoe. Makna jih putra, mustahil Seseorang bisa selamat apabila ia ingin mengarungi lautan tanpa memakai kapal. Perjalanan tanyoe mantong panyang mi, mantong jiôh that. Teumikée beutôi-beutôi. Masa depan yang sebenarnya itulah masa sesudah kematian. Masa lam donya nyoe masa beulakang mandum. Ék kiamat keunoe mandum jeuet keu masa beulakang. Masa lheueh keumatian nyang dari phon talop u alam barzakh nyan putra tapeursiapkan. Nyang jatah droe putra, geutanyoe harus tapeuimbang. Bahkan putra, memang harus tapeuleubeh teuntang akhirat, teukeudi han item leubeh. Paling tidak harus taimbangi antara beukal dunia dengan beukal akhirat. Ka neukalon tanyoe watée uroe. Nyoe tanyoe nyang teuduek-duek nyoe ka neuyakin droe udeb mandum. Hingga watée uroe nyoe hana meusidroe nyang éh mulai phon nyang teubiet mata uroe sampai ilop mata uroe, éh rumoh na geujak sahoe, hana. Hana nyang duek bak keudè kupi mulai phon teubiet mata uroe sampai ilop mata uroe lom geuduek bak keudè kupi geutumpang keueng hana keureuja, hana. Tanyoe nyang tateupeue droe teuh udeb, mandum takeureuja di uroe. Ladôm ureuëng geujak u blang, ladôm ureuëng geujak u glé, ladôm ureuëng geujak u kantô, ladôm ureuëng geujak u laôt, ladôm ureuëng geujak u neuheun. Seubahagian ureuëng geujak u blang, dan nyang buet jak u blang tapula padé. Keupeue na padé? Geujaweueb, meunyoe teukeudi hase tapeubloe, paling tidak hana payah tabloe breueh. Tatanyong keupeue na breueh? Hai peue keupeue breueh, ka cukôp bangai kah ngon tapajoh? Ngon udeb teuh. Ha, jawaban jih. Lheueh tapula padé lam blang ka tameunyeurah gohlom. Meunyoe ureuëng kaya ureuëng chik na geuba neuheun, cok péng, bloe bijéh, tiek bijéh udeueng lom lam neuheun. Tatanyong keupeue na meuneuheun? Hai ngon na panen, keupeue panen ngon na péng, keupeue péng? Péng ka tanyong keupeue. Ka ngon jeuet tabloe barang keupeue ngon na jaminan udeb. Lheueh na padé lam blang han meumada, peugöt useuha neuheun lom. Lheueh na neuheun, nyan meunyoe na gob peugah na glé murah, bloe glé murah lom. Cah glé pula sawét, tanyong gob keupeue pula sawét. Tajaweueb, ka han meurumpok lé, meupula én kon keu glah keu bahan dapu. Ka na bacut treuk. Lheueh na sawét lam glé, hana piôh inan. Meunyoe na keudè murah, sewa keudè murah lom. Na modal meukat lom, tatanyong keupeue na meukat, pasti geujaweueb ngon na laba, hana mungken geujaweueb ngon na rugoe. Keupeue laba? Ngon na jaminan cit. Trok bak iték ansa tapeulara, trok bak bijéh bayam tadabu. Nyan nyang bak masalah donya. Han tapeumada ngon padé lam blang, han tapeumada ngon bot nyang ka na i laôt, han tapeumada nyan ngon udeueng nyang ka na i neuheun. Nyan dimnan yakin geutanyoe bak tamita beukal donya, Teungku. Pertanyaannya, meunyoe dimnan lé geutanyoe tameuhabéh-habéh bak masalah donya, bagaimana teuntang beukal geutanyoe singoh di uroe akhirat? Peue nyang ka tapeusiapkan lé geutanyoe singoh keu uroe akhirat? Nyoe payah tanyong dari uroe nyoe. Nyang padahai peue tateupeue lé geutanyoe, tanyoe tamudeb dalam donya nyoe kon dalam masa nyang treb that. Teuga that umu ureuëng lawét nyoe 63 thon, nyang 100 jareueng tadeungoe. Hanya 63 thon tamudeb lam donya. 63 thon nyan na treb, Teungku? Hana treb. Meunyoe takoh ngon watée akhirat, 63 thon nyan 63 uroe akhirat tok. Di akhirat deh beda cara bileueng, pakon jih nanggroe hana pakai jeuem, nanggroe hana pakai tanggai. Sithon di donya, di akhirat siuroe kira singoh keujeuet. Peue susah di dalam neuraka, naudzubillah, keudeh hai dateueng. Sithon masa di donya, di akhirat siuroe kira. 63 thon masa umu donya, meunyoe takoh keu watée di akhirat, hanya 2 bulan 3 hari. Bahkan sebahagian para sahabat neuboh gambaran. Tanyoe tamudeb lam donya nyoe bila seandainya tacok watée lam siuroe simalam 24 jeuem, hanya 2 menit koma 3 detik itulah masa yang kita pergunakan di dunia. Sisanya 23 jam sekian menit sekian detik, nyan tapergunakan idéh di akhirat. 24 jeuem lam siuroe simalam, tok 2 minét 3 detik nyang tacok watée tamudeb inoe lam donya. Sisanya tamudeb di akhirat. Nyang padahai nyan hana patut tabandeng, tapi itu gambaran. Pertanyaannya, 2 minét koma 3 detik tamudeb lam donya, tameuhabéh-habéh bak tamita raseuki hingga meujan-jan putra sihabéh di bak tamita raseuki. Dimnan tamubiet. Tapersiapkan beukal lam masa tamudeb 2 minét koma 3 detik. Kiban yakin tanyoe bak tapeugah jaminan. Nyang padahai putra, Adak barangkaban tapeugah jaminan lam donya nyoe hana teujamin udeb teuh. Pakon ajai geutanyoe sabe-sabe dipreh tanyoe, malek mawöt sabe-sabe geupreh jatah tanyoe. Hana habéh-habéh. Dum untuk 2 minét koma 3 detik kiban tama habéh-habéh tamita raseuki, kiban keuh nyang seuharôh jih lé geutanyoe payah tamita beukal untuk tamudeb seulama-lamanya singoh di uroe akhirat. Nyoe perlu dipertanyakan. Bék sampai putra gara-gara raseuki lé geutanyoe tuwoe teuh keupada ibadat. Beuneuteupeu mi. Innallaha yahmilul rizqa wa lam yahmilul ibadah. Allah geutanggong raseuki tanyoe, tapi Allah hana geutanggong ibadat tanyoe. Bék ragu teumi keu raseuki, raseuki geutanggong lé Allah. Tapi nyang hana geutanggong lé Allah Taala, ibadat hana geutanggong. Lôn han sép seumayang singoh uroe akhirat, geutanggong lé Allah, han geutanggong. Tapi meunyoe raseuki lôn inoe donya, seulama nyawöng lôn mantong na, lafah lôn mantong na, lôn teutab na peue lôn pajoh. Nyan peue ragu na. Meunyoe janji Allah lam Quran, "Wa fis samai rizqukum." Raseuki kamu, raseuki hamba nyang idéh langét mandum. Mana jih putra? Bak Lauh Mahfuz ka lheueh teutuléh, lam azali Allah Taala ka abéh na mandum. Sigohlom tanyoe lahé keunoe donya nyoe ka abéh meujatah-jatah meutuléh raseuki. Jadi bék mumang inan nyoe. Raseuki nyan na kon bak tamita, Teungku, dak hana tamita, kalau memang jatah tanyoe teutap raseuki teuh. Neupatéh mi? Neupatéh. Man Teungku nyang bék neuyue sagai, teungoh teutap ku teubiet ku mita raseuki keu meunan. Ha, patéh, patéh. Dan iktikad tanyoe payah meunan. Tanyoe bak masalah raseuki geutanggong lé Allah. Cuman keunong hana kiban yakin keu Allah, meunan geupeulahé lé Allah. Nan deungoe nyan, kisah Abu Taneuh Abée, Allahummaghfir lahu, masa awai. Abu buet neuseumeubeuet, neuseumayang, neubeuzikir, baca Quran, dan neumeuseulaweuet. Hana mita-mita péng Abu Taneuh Abée. Hana geutanyoe jak u blang, hana geutanyoe jak u neuheun, hana. Nyang na sagai putra, jeue saboh bak taméh balée geulhat. Até karab cok uroe geucok jeue nyan. Geutreun keunan u yup siat, nyoe lagée nyoe tho leuen nyoe. Geucok nyang geurhom maju ateueh leuen. Paih rhot geujeue geuh nyan, pokok jih na muloh na udeueng bati-bati lam jeue. Nyang geuh nyan tho taneuh. Neupatéh? Dak han patéh kali keujadian. Kiban tanyoe yakin deungon Allah, meunan Allah Taala geubri geutanyoe. Neupeugah lé Allah, "Ana kaifa dzanni abdi bi," lôn kiban sangka lé hamba lôn. Meunyoe sangka lé hamba lôn, lôn nyoe hana lôn bi, han lôn bi. Tapi meunyoe hamba lôn yakin keupada lôn, pasti lôn bi. Lam Sirajut Talibin, bagaimana sejarah seorang aulia Allah Taala di masa lampau? Na sidroe abu bak masa nyan, geuibadat keudroe geuh. Gobnyan hana geupeureumeun masalah donya, nyang mita-mita péng nyan hana. Gata gét geumumat bak ayat, "Wa fis sama'i rizqukum." Man masalah jih meunoe, ya abu nyan ka lheueh geumeukawen. Hana aneuk geuh, peurumoh geuh na, ka lheueh geumeukawen. Droe geuh aulia, tapi peurumoh gobnyan kon aulia. Jadi bak saboh masa, breueh karab abéh lam pang nyan bak saat nyan. Geupeugah lé peurumoh, "Geuh abu nyan bék that lé neumeuratéb, Abu. Meunyoe biet neumeuratéb nyan lhée uroe teuk nyoe payah tatôk ék angén." Nyan kheun peurumoh geuh. Neuteubiet abu hai siat na mita raseuki. Geujaweueb lé abu nyan, "Wa fis sama'i rizqukum." Hai peurumoh lôn, neupeugah lé Allah Taala raseuki tanyoe ka lheueh, ka lheueh janji lé Allah Taala. Ka lheueh geutuléh jatah maséng-maséng, dak na tamita teutap na. Geubeudôh peurumoh geubeurangkat. Abu nyan geulanjutkan ibadat. Singoh geupeugah tasot lom, geujaweueb tasot lom, geupeugah tasot lom, geujaweueb tasot lom. Ka lhée uroe, geupeugah lé peurumoh, "Abu, breueh ka abéh. Breueh ka abéh. Nyoe mi hana neumita, hana kurubu dagun lé." Geujaweueb lom, "Wa fis sama'i rizqukum." Geubeudôh peurumoh geuh, geujak óh laén. Adi lam malam nyan, tiba-tiba teungoh neuibadat nyan, lagée ureuëng seuliyô, trok peurasaan teungeut. Nyan hana gaéh nyang gobnyan, keucuali nyan teungeut geuteungoh geuwirit nyan nyang keuinan teungeut geuh. Lam seuliyô geuh nyan, deuh. Jeuet takheun lam lumpoe gobnyan. U tunong rumoh gobnyan nyan na sibak bak kayée raya. Iyup bak kayée nyan na dua boh tong meutanom lam tanoh. Saboh tong asoe jih méuh, saboh tong asoe jih pirak. Siat lheueh nyan pruet teukeujot geuh. Até teukeujot geuh, teuingat geuh putra saat nyoe. Pui pu awak lé jén. Neubeudôh neujak umon, neutajdid uduk. Nak niat seubarô udhu, watèe seumayang glé. Lheueh nyan geuwirit lom. Singoh beungoh, geupèk-pèk peurumoh geuh lom. Geupeugah adat thot, geujaweueb adat thot lom. Man meunoe geutamah bak peurumoh geuh. Buklam na deuh lam lumpoe lôn, tapi sangka ni puwoe lé jén lôn kheun. Tanyong lé peurumoh geuh, putra bu deuh lam lumpoe nyan. Sebab nyan peurumoh geuh, saboh sagoe geuakui nyan lakoe geuh nyan ureueng keuramat. Teuga ibadat geuh nyan. Nyan meunyoe buet bak ureueng gampông nyan ka maklum nyan, geuh nyan memang ureueng keuramat nyan. Ureueng laén keunan nyang mita ié ubat. Tanyong putra bu deuh lam lumpoe nyan. Kon na deuh, tapi lôn droe kon hana yakin kadai puwoe lé jén. Kon neuceurita lé putra na. Peugah treuk. Deuh lam lumpoe lôn bunoe, u tunong rumoh tanyoe na sibak bak kayèe raya. Nyang kon na bak kayèe nyan kon deuh neukalon, geupeugah. Nyan yup kayèe nyan lam tanoh, na dua boh tong meutanom, saboh tong asoe meuh. Gohlom habéh geupeugah ceurita ka geuteubiet peurumoh geuh. Teubiet u luwa. Geucok lham ngon nyanggôi. Prak geutamong, saboh tong treuk putra bu geutanyoe. Ya, bak bunoe ka putôh. Barô geupeugah saboh tong meuh. Geuneuk peugah saboh tong treuk. Ka geuteubiet geucok cangkôi nyang keuneuk that peurumoh geuh. Saboh tong treuk perak geupeugah. Ka putôh ya bu. Empat cangkôi empat lham. Ya abu pakat. Jaweueb lé lakoe geuh. Ilôn bèk ka pakat jak keunan. Nyang peurtama gohlom yakin keu lumpoe nyan beutôi bukon. Nyang keudua, ilôn teutap yakin ku kalau memang ata lam tanoh nyan raseuki tanyoe beutôi na, adak hana takue na soe intat u rumoh. Ha, geupeugah. Ingat geuh i mawa nyan ka stres lakoe droe, Abu Sigam droe ka stres. Raseuki ka na geutem baco. Geutanyong sigoe treuk, kiban man jadeh na tem aku peue han? Ilôn geupeugah lé Abu nyan ilôn teutap hana tem. Meunyoe nyan raseuki lôn yakin ku teutap na soe intat. Beungèh geuh peurumoh nyan, geuteubiet u luwa, geukeubah cangkôi, khang geutôp pintoe. Ho geujak, geujak bak rumoh tetangga. Itanyong tetangga, peue teuma mirah that muka itanyong. Geuceurita, peue han mirah muka ini itu bulan buleuen. Jadi tetangga nyoe dialih masalah. Geuceurita, peue teuma masalah? Kon Abu Sigam geupeugah, Abu nyoe Abu Sigam. Na geulumpoe bunoe geupeugah. U tunong rumoh nyan na bak kayèe. Lam tanoh na tong dua boh, asoe jih pulan, tapi teuka pakat kuah. Han geutem. Geupeugah sidroe, geupih hana yakin di kadai peuwèh lé jén. Bèk beungèh-beungèh na, geupeugah. Nyan kheun tetangga, bèk beungèh-beungèh na. Meunyoe teukeudi nyoe ata geulumpoe nyan, pakon han gak kuah, nyan tanda kon. Nyan kheun tetangga, iji na maksud droe. Nyoe bèk neupake-pake droe, meunyoe hana breueh, neucok ipa bak lôn sikha umpang. Meunyoe hana eungkôt, meunyoe bahasa geutanyoe na yue tutôp raga kali lôn lagoe, neucok neupuwoe neubajôh. Bèk dawa-dawa. Ha. I tetangga nyoe ka na lam até, nyoe pajan geuwoe lakoe droe ku, keuneuk jak buet lé droe ku. Seubab tetangga nyan nyang keuh that-that, lumpoe Abu nyan, lumpoe Abu nyan, teutap nyoe pakon seubab nyan ureueng ibadat. Jadi geupeulupie peurumoh geuh bèk lé geupakat kuah, keuneuk jak geuh nyang lakoe geuh. Cok teuk breueh bak ureueng nyan, puwoe rumoh, ka seuleusai masalah. Ka seupôt uroe. Ka geuwoe lakoe ureueng inong nyoe. Gohlom geujak u mon, bak babah pintoe geuteutôp. Bèk lé tamong, bang. Pakon, na raseuki geutanyoe nyang gohlom tacok. Ah, keu ureueng inong nyoe. Pakon meunan kapeugah? Abu sampoe rumoh geutanyoe. Neuteusoe soe gobnyan kan? Oh, lôn teusoe. Geulumpoe pulen-pulen, pulan-pulan. Gohlom habéh ceurita. Kacok lham ngon cangkôi, bèk lé kapeutreb, kheun lakoe. Beudôh lah peurumoh nyoe ngon lakoe jak. Seutôt bak kayèe bunoe. Dari bak kayèe nyan seutôt langkah, tujoh boh langkah. Sang kira-kira inong nyoe. Gohlom lhôk ikueh, ka deuh tong. Dua boh. Icok nyan linggéh ngon palèe lé lakoe. Tiang lé peurumoh, "Kupeue linggéh ngon palèe?" "Ai peue kupeue, ka tasungkét." "Bèk gabuek-gabuek, bang," ipeugah lé peurumoh. "Raseuki ka na, bèk gabuek. Bèk tabuka inoe, soe-soe lé kalon treuk han reumpok puwoe rumoh. Cok lé tong nyoe, puwoe rumoh. Neumanoe-manoe lé neupajoh bubu, barô tabuka raseuki ka na." Ya, ngon peurumoh. Hana jadi buka inan. Cok tong puwoe treuk. Ka lheueh manoe-manoe pajoh khauri, barô tamong lam acara. Cok teuk linggéh, cok palèe kho. Ban dibuka meulumpah raya dikeujeuet. Bai kalon asoe tong, saboh tong asoe jih uleue, saboh tong asoe jih kala. Ka mitôp tong. Lam beurita bunoe, saboh tong asoe méuh, saboh tong asoe pirak. Bai buka lé awaknyan, saboh tong uleue, saboh tong kala. Ka mitôp lakoe gunci lom. Ka icok lakoe ineuk bot, itanyong lé peurumoh, "Hana neuk ba?" "Peue neuk ba?" "Kon taboh, meuhana maté droe dia." Bék gabuek bang, bak lôn na pikiran. Tanyoe hék teuh bak takoh nyan bunoe. Dari idéh tapuwoe keunoe hék teuh. Pakon takoh? Gara-gara gobnyan peugah. Berarti gobnyan peungeut tanyoe. Bék taboh barangkaho, cok tiep rumoh gobnyan ngon ikab gobnyan. Ha, ni ureueng inong nyoe. Ka kheueh lah pakat, nyoe tiga ka peugah. Nyan. Meunyo talo bék talo habéh that lah kira-kira. Rumoh jameun nyan geulanceng, pane na gura-gura that nyan. Bagian jeuet lheueh rot luwa. Beuet teungoh malam, beuet tong dua boh nyan tamong rot mintô likot, tiep dalam. Kum tu. Jaga peurumoh. Ban jaga peurumoh geujak bak dapu. Ban geungieng ka tong dua boh, han geurumpok hôi lakoe. Abu, ka nyoe Abu keudroe neupeugah, memang lôn yakin kudroe cit keuramat neuh. Hai gata keudroe neupeugah, ya, dia kata. Ureueng inong, teumeunan ureueng inong jih. Jih tu ureueng agam beurayeuk saba. Ah, ureueng agam beurayeuk saba. Ureueng inong aneuk miet sidroe teuk lé putra bék meuta-peugah pih. Memang tanteng, tanyoe ureueng agam beurayeuk saba. Nyan masalah rumoh tangga le kah? Ha, nyang namun putra nyan hebat-hebat geutanyoe ureueng agam bak tasaba kiban tahadapi ureueng inong. Bék that tameuhabéh-habéh, pakon ureueng inong nyan dulu rusok gét tanyoe cit. Ya, that tawiet patah kan, that han tapeureumeun pih meunoe ngon treuk. Adak nyan putra, khairul umuri ausatuha, nyang paleng gét urusan pertengahan. Sigoe-goe meunyoe peureulée tampa tapi bék brat-brat that, tapi nyang beuleu putra naseuhat ureueng inong nyan. Nyang keu geutanyoe ureueng agam. Jadi nyang kiban cara tapeurbaiki memang dulu rusok droe meunteng-meunteng. Kok jai masalah ngon lakoe dah. Ureueng nyoe pisang ana. Oh, meutit. Ah. Nyang inti nyoe, nyoe nyang lôn peugah nyoe ata nyoe. Geutanyoe bék keucewa teuhadap ata nyang kana, pakon? Sabab nyan memang dulu rusok tanyoe. Sifeuet nyang na bak peurumoh nyan adalah bahagian sifeuet nyang na daripada lakoe. Sifeuet nyang na bak lakoe seubahagian sifeuet daripada nyang na bak peurumoh. Pakon? Karena peurumoh geutanyoe uroe nyoe nyan adalah bahagian daripada tuleueng rusok tuboh geutanyoe. Nyang keujeuet meuseutôt jih. Bagaimana kita, istri kita adalah cerminan kita. Tanyoe ureueng inong meunan cit. Kiban lakoe geutanyoe nyan, lakoe nyan adalah cerminan daripada geutanyoe. Maka saléng tameutôb-tôb keukurangan mangat mendapat nyang keusempurnaan. Ka keuh geuhôi treuk, Abu, ka nyoe ata droeneuh peugah jih. Jak tateubiet. Hana payah tateubiet, nyang kadang kon geupeugah. Putra lé kadai dalam, na ka ngieng ka geutanyoe. Hai gohlom geubuka, tapi lôn ka yakin ngon droeneuh peugah. Buka jak julée geupeugah. Teubiet peurumoh, cok linggéh ngon parang, geutungkét treuk. Ban geutungkét meulumpah raya dikeujeuet. Teunyata saboh tong asoe méuh, saboh tong asoe pirak. Geukheun bak Abu. Ka kupatéh Abu, memang droeneuh keuramat. Aci neuulang ayat bunoe sigoe teuk, ka tuwoe ku. Wa fis sama'i rizqukum. Nyoe mi, nyoe ayah. Kisah yang menyatakan tentang rizki tak akan pernah tertukar. Pakon meunoe keujadian? Seubab méuh ngon pirak nyoe memang raseuki Abu nyoe ka meutuléh lam azali. Padahai nyang jak koh teutangga jih, nyang puka phon teutangga jih. Pakon watée awaknyan puka saboh tong asoe méuh, saboh tong asoe uleue, saboh tong asoe kala, nyang padahai tong-tong nyang sama. Até awak jih puke, até awak jih buka saboh tong uleue, saboh tong kala, até ureuëng nyoe buka saboh tong méuh, saboh tong pirak. Jawabannya, karena rizki tak akan pernah tertukar. Saboh treuk ngat keu ngaté nyoe. Watée Nabi Musa neureumpok wahyu bak Allah Taala, peurintah daripada Allah Taala, Nabi Musa neuyue beurangkat daripada saboh teumpat keupada saboh teumpat nyang laén. Kira-kira peurjalanan jih sekitar 7 uroe. Sedangkan beukal nyang na bak Nabi Musa meucukupi hanya sekitar 2 uroe atau 3 uroe. Makanan nyang na sajan Nabi Musa itheun ukuran 2 uroe peurjalanan atau 3 uroe peurjalanan. Watée neupeugah lé Allah Taala geuyue jak bak teumpat pulan, peurjalanan jih 7 uroe, lam até Nabi Musa teubeusit. Kon geutanyong, kon geumeungeuluh bak Allah. Teuingat lam até Nabi Musa, "Nyoe meunyoe keudeh lôn jak, beukal lôn pasti akan abéh di teungoh peurjalanan." Tiba-tiba Nabi Musa teungoh isah nyan lam até geukheun lé Allah Taala, "Musa, aci taphok siat batée nyang na ikeue gata." Keubeutulan nyan, takdir Allah Taala, na batée ikeue Nabi Musa, ukuran nyang ubé gudang nyan. Geucok tungkat Nabi Musa, neupéh bak batée. Watée neupéh bak batée, leukang batée nyang teulapéh. Tinggai ubuet bacut. Neupeugah lé Allah, "Phok lom Musa," neuphok lom lé Nabi Musa. Tineuphok kali keudua, leukang teulapéh treuk. Singkat kata, batée nyang raya nyan tujoh goe geuphok lé Nabi Musa. Watée geuphok kali keunam, tinggai batée ubé boh thon. Neukheun lé Allah Taala, "Musa, phok batée nyan deungon kali nyang teurakhir." Geucok tungkat Nabi Musa, neukhok sigoe treuk bak aneuëk batée nyang na ubé boh thon. Watée teuhah aneuëk batée nyang na ubé boh thon nyan, tiba-tiba jiteubiet saboh sidom dari aneuëk batée nyan jiplueng-plueng dikeue Nabi Musa. Watée Nabi Musa neukalon sidom plueng-plueng nyang jiteubiet daripada aneuëk batée nyan, na anggôk-anggôk Nabi Musa. "Ka muphom lôn, ya Allah," neujaweueb Nabi Musa. Nabi Musa ka muphom, ureuëng droe hana muphom. Pakon hana muphom? Raya batée phon ubé nan. Tujoh goe geuphok, lapéh nyang keunam tinggai batée ubé noe. Até tinggai batée nyang ubé noe geuphok, lam aneuëk batée teubiet saboh sidom mantong plueng-plueng. Peurtanyaan jih, soe kirém raseuki keu sidom nyan hingga sidom nyan udeb lam lungkiek batée bak até batée nyang ubé nan raya? Até geuphok Nabi Musa sidom nyan mantong plueng-plueng mantong udeb. Soe kirém raseuki? Allah. Maka jih na anggôk-anggôk Nabi Musa. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banmandum. Raseuki hana, raseuki geutanggong lé Allah Taala, ibadat hana geutanggong lé Allah. Maka putra, nyang tapeuleueh lam udeb nyoe adalah ibadat. Meunyoe watée udeb hana iéleumé, watée udeb hana ibadat, tamaté tawoe bak Allah dalam keuadaan kosong pahala. Na bahaya Teungku, kiban hi, cukup bahaya dan cukup bangai hi teuh. Sidroe ureuëng watée geumaté, gobnyan kosong daripada pahala, hana geumé pahala. Gara-gara masa lam udeb hana iéleumé, hana ibadat. Kiban hi Teungku watée ureuëng geumaté nyan hana pahala sajan? Jawaban jih, watée tamaté hana tamé pahala, nyan hi teuh lagée hi ureuëng geumudeb lam donya hana péng meusiribée sajan. Sidroe ureuëng watée geumaté, kosong tangan gobnyan daripada pahala, kiban hi geu uroe akhirat singoh, lagée hi manusia dimudeb lam donya hana breueh meusineuk sajan. Péng, breueh dan peue laén beukal untuk tajalani hidup di dunia. Pahala amal keubaikan nyan adalah beukal untuk geutanyoe tajalani udeb singoh di uroe akhirat. Maka jih putra, meunyoe hana pahala, gohlom le amal keubaikan, tameudoa bak Allah Taala bék meuninggai dan bék na reuncana meuninggai. Nyang bék na pike meunoe mi, idroe ku Teungku hai kupike that ibadat, até maté singoh tangieng hana peue tangieng nunggu kumah teuh. Mungkar wa Nakir hana roh syara di tanyoe. Hah, Mungkar wa Nakir lam kubu nyan kon syara bu teuh. Malik Zabaniyah nyan kon syara mak teuh. Nyang keujeuet watée tapike pakon até bak masalah akhirat kon lé daripada kalangan manusia neupakée lé Allah Taala. Rasul masih daripada kalangan manusia, Nabi Muhammad daripada kalangan manusia. Tapi watée ka trok u akhirat mulai phon alam kubu ka gantoe lé Allah Taala peunjaga. Lam kubu geupakée malaikat daripada kalangan malaikat, bukan daripada kalangan manusia. Itu peutanda putra, malaikat tidak ada sogok menyogok. Maka putra, bék nekat maté meuhana ibadat, abéh. Sebagai kesimpulan, tanyoe lam udeb nyoe beuseuring tapeurtanyakan lhée boh peurtanyaan. Nyang peurtama, "Ya Allah, bila seandai jih ôn kayée nyang ka meutuléh nan lôn ka rhot lam leumong Malik Maut, beureuti 4 uroe lheueh nyan, ya Allah, lôn akan trok, akan meurumpok deungon Malik Maut, akan geutarek nyawöng lôn. Di saat nyawöng lôn keuluar daripada badan, sanggupkah, ya Allah, saya mempertahankan iman atau tidak?" Na sibak bak kayée bak teumpat rahsia nyang ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, le ôn kayée nyan dim le makhluk nyang na inoe bumoe. Sikrek ôn kayée meutuléh saboh nan ureuëng. Nan lôn meutuléh mantong bak ôn kayée nyan. Soe nyang mantong udeb lam donya nyan mantong meutuléh. Mantong ôn kayée nyan meuleukab bak kayée. Ureuëng nyang ka maté hana lé ôn kayée nyan. Tanyoe nyang mantong udeb, watée keuneuk meuninggai, nyan 40 uroe sigohlom meuninggai, nan nyang meutuléh nan tanyoe, ôn kayée nyang meutuléh nan tanyoe ka rhot lam leumong Malik Maut sibagai kode bak Allah Taala. 40 uroe lheueh rhot ôn kayée nyan, tanyoe langsong maté teuh. Nyang keujeuet na sibagian manusia. Ladôm sigohlom meuninggai ka na uroe-uroe likot nyan bapak nyang geuduek tahe, tahe. Geu ureuëng patah seumangat hana gairah udeb. Pakon? Memang meunan. Sabab watée ôn kayée nyan ka rhot, ôn kayée nyang tuléh nan tanyoe ka rhot lam leumong Malik Maut, nyan bak saat nyan geutanyoe beuti putra, mayyitun fis sama wa hayyun fil ard. Tanyoe i langét ka kira manyét. Hana lé jatah. I bumoe sagai mantong wéh 40 uroe treuk. Nyang peureulée tatanyong bak droe putra, watée Malik Maut geujak bak tanyoe, nyawöng geutanyoe ka iteubiet, iteubiet daripada badan, bak saat nyan mampukah kita mempertahankan iman atau tidak? Nyoe taruhan terakhir nyoe. Peutanyaan jih, peue cobaan nyang geujok lé Allah Taala watée tanyoe keuneuk maté? Jawaban jih, cobaan nyang geujok lé Allah Taala, ujian nyang geujok adalah ujian terakhir, ujian nyang rayeuk. Nyang bak surah aneuk sikula nyan putra UAN, ujian akhir nasional. Aneuk SMP keuneuk lulus nyan UAN, aneuk SMA keuneuk lulus nyan UAN. Tanyoe lam donya toh UAN, an keuh watée sakratul maut. Nyan taruhan terakhir geutanyoe nyan. Meunyoe iman seulamat, maka seulamatlah keuhidupan geutanyoe. Meunyoe iman hana seulamat bak saat nyan, walau seuhebat apapun tanyoe watée tamudeb inoe lam donya, tanyoe hana yum bak Allah Taala walau ubé deuh po. Maté hana seulamat iman, saban lagée maté kafé, tamong lam nuraka, lam nuraka kekal untuk selama-lamanya. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Peue godaan jih? Neupeugah dalam kitab, Allah Taala watée geutanyoe keuneuk meuninggai, Allah Taala akan geubi peurasaan grah bak geutanyoe. Watée nyawöng geutanyoe nyan teubiet daripada badan, peurasaan grah nyang na bak geutanyoe nyan brat that-that neupeugah lé Allah Taala. Dimna brat teungku peurasaan grah ureuëng nyang keuneuk maté, hukung gobnyan tutong. Neuboh gambaran lam kitab, bila seandai jih ubé na ié nyang na lam laôt, ubé na ié nyang na lam krueng, ubé na ié nyang na lam donya tapeusapat mandum. Tapasoe dalam babah ureuëng nyang keuneuk maté, sungguh han akan puléh grah walau saboh persen. Nyan dimnan ukuran rasa grah geutanyoe. Peue cobaan nyang geujok lé Allah Taala? Allah Taala akan neuyue jak sidroe iblih. Iblih nyan akan dimé saboh glah ié putéh. Nyang sakét jih meunyoe tanyoe lam udeb nyoe hana iéleumé tauhid, lam udeb nyoe hana ibadat, nyan iblih nyang jak bak ureuëng nyang keuneuk maté nyan, iblih nyan hana deuh bahwa nyan iblih. Iblih nyan akan ipeurupa droe keupada sidroe ureuëng nyang paleng disayang oleh ureuëng nyang keuneuk maté. Apabila nyang keuneuk maté nyan sidroe aneuk, maka iblih nyan akan ipeurupa droe keupada sidroe mak. Iwét-wét i sampéng ureuëng keuneuk maté nyan, ikheun lé aneuk, "Mak meutuwah, neubi keudeh mak ié putéh nyang na bak jaroe droeneuh nyan keu lôn. Peurasaan lôn cukôp brat grah, mak. Sang meunyoe ié nyan neubi keu lôn, mak, sang puléh grah lôn, teukeudi hana abéh puléh, puléh bacut." Ijaweueb lé iblih, "Aneuk meutuwah, dimna le beureukan peumberian lôn keu kah masa lam donya, dari phon lahé hingga kah keuneuk maté. Dimna le peumberian lôn, hantom peureunah lôn lakée bayeue walau 1%. Tapi aneuk meutuwah beugadôh peue uroe nyoe, walau nyang gata lakée nyoe saboh glah ié putéh, nyoe ié nyoe aneuk meutuwah uroe nyoe na yum. Meunyoe ék tabayeue yum ié nyoe, lôn bi ié. Meunyoe han ék tabayeue, tanyoe dua toh putôh hubungan." Itanyong lé aneuk, "Peue teuma mak hareuga ié nyan?" "Aneuk, ka kheun Tuhan keu lôn." Ipeugah lé aneuk, "Mak, babah lôn ka meugunci, lidah lôn ka keulu. Hanjeuet lé lôn kheun keu droeneuh Tuhan." Ipeugah lé Iblih, "Meunyoe hanjeuet ka kheun ngon babah aneuk, ka isyarah mantong ngon mata bahwa lôn nyoe adalah Tuhan kah." Peugah lé aneuk, "Mata lôn mak ka teupet, hanjeuet lé lôn bleuet." Kalau memang aneuk hanjeuet ngon mata, ka isyarah mantong deungon até bahwa lôn nyoe Tuhan kah. Naudzubillah summa naudzubillah. Meunyoe tanyoe masa udeb hana paih iéleumé tauhid, lam udeb hana sép amal keubaikan, naudzubillah, roh tapeugah Iblih nyan adalah Tuhan geutanyoe. Ka kufur tanyoe, ka kafé tanyoe. Nyang keujeuet putra, inti daripada kehidupan, akhir daripada perjuangan, itulah tentang selamat dan tidak selamatnya iman geutanyoe. Pertanyaan nyang keudua, watée geutanyoe ka tatamong u alam barzakh, tanyoe akan meurumpok deungon malaikat Mungkar wa Nakir. Watée malaikat Mungkar wa Nakir geuteumanyong bak geutanyoe, mampukah kita memberi jawaban terhadap pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir atau tidak? Pertanyaan ureuëng nyan hana le limong boh. Pertanyaan jih tuét-tuét, jawaban jih juga tuét-tuét. Salah saboh jih, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Jawabannya Allah. Jangankan geutanyoe, aneuk TK mampu menjawab. Hanya satu kata, Allah. Tapi beutateupeue nyang tukang bi jawaban terhadap malaikat Mungkar wa Nakir, kon lah babah tanyoe nyang carông peugah haba, kon lah IQ geutanyoe nyang carông seumiké, tapi nyang tukang bi jawaban itulah iéleumé tauhid dan amal keubaikan tanyoe. Meunyoe tanyoe mampu tabi jawaban keupada malaikat Mungkar wa Nakir, maka kubu nyang teumpat tanyoe éh nyan beurubah menjadi riyadun min riyadil jannah, beurubah menjadi satu keubun daripada keubun syeuruga. Dan meunyoe geutanyoe hana mampu tabi jawaban terhadap dua malaikat Mungkar wa Nakir, nyan kubu nyang tanyoe éh nyan beurubah menjadi satu jurang daripada jurang neuraka. Naudzubillah, summa naudzubillah. Pertanyaan yang terakhir. Ya Allah, singoh di padang mahsyar, watée lheueh neutimbang amal, ya Allah, mampukah saya melewati titi siratal mustaqim atau tidak? Nyoe pertanyaan terakhir. Tanyoe singoh di mahsyar, watée lheueh geuyue sangkakala nyoe, ubena manusia mandum beudôh dari kubu droe maséng-maséng. Lheueh beudôh dari kubu droe maséng-maséng nyang neupeusapat lé Allah Taala bak saboh teumpat, biasa tanyoe kheun padang mahsyar. Nyang inan neupeusapat manusia mulai phon umat Nabi Adam sampai umat Nabi Muhammad. Nyang inan neupareksa. Nyan inan watée ka abéh meusapat ureuëng neukheun lé Allah Taala bak malaikat Zabaniyah, "Wahai Zabaniyah, bangkitkan jahanamku yang sudah lama kutanam, yang sudah lama kusimpan terhadap hamba-hambaku yang murka kepadaku semasa di dunia." Geuyue peuteungoh neuraka jahanam bak malaikat Zabaniyah lé Allah Taala. Watée malaikat Zabaniyah geudeungoe nyan peurintah bak Allah Taala, neulhok jaroe malaikat Zabaniyah trok keudeh bak ateueh tanoh. Trok keudeh meuraba ranté neuraka jahanam. Watée meuraba ranté neuraka jahanam, neurintak lé malaikat Zabaniyah. Pap, neurintak. Teuhah tanoh, bebe krueng Arakundo, raya-raya lom, meunan gambaran. Sikrek ranté neuraka, ranté 10 krek, nyang meuribée krek. Watée ka lheueh neurintak ranté nyan, iteungoh neuraka jahanam. U peurmukaan. Apui, ya subhanallah, jangan tapeugah rhot, takalon hana teujeuet. Nyan bak saát nyan manusia di meupeuleueh-peuleueh droe lagée peugah bak lagu. Mandum ureuëng geupeuleueh-peuleueh droe, mandum nabi neupeuleueh-peuleueh droe, neukheun bak kamoe nafsi-nafsi. Nyang hana peuleueh droe Nabi Muhammad. Pakon ureuëng geupeuleueh-peuleueh droe? Pakon manusia hana lé rasa kasih sayang? Mak hana sayang keu aneuk, aneuk hana sayang keu mak. Gara-gara geukalon neuraka jahanam. Umat Nabi Musa geujak bak Nabi Musa, "Ya Musa, kamoe nyoe umat droeneuh. Kamoe patéh watée neupeugah na Allah masa lam donya, neubantu kamoe uroe nyoe beuseulamat daripada nyan." Neujaweueb lé Nabi Musa, "Umat meutuwah, kon han lôn bantu. Uroe nyoe jangankan lôn peugah lôn bantu gata, kadang lôn han glah lôn deungon Allah Taala." Jangankan umat biasa, para rasul pun han geujak jamin droe seulamat, tapi Nabi Muhammad tak jamin. Nyoe meunoe mi iduek dulu siratal mustaqim. Nyoe padang mahsyar inoe meusapat ureuëng mandum, bak awai tutoe nyoe inoe iduek mizan. Teumpat timang céng amal keubaikan. Nyoe tutoe siratal mustaqim, iyup tutoe nyoe inoe neuraka jahanam seupanjangnya. Syeuruga pat iduek, nyoe bak ujong tutoe siratal mustaqim. Meunyoe lewat talewati nyoe, akhé tajak bak tutoe siratal mustaqim, trok tanyoe bak syeuruga. Meunyoe akhé hana trok. Nyang ka biasa tadeungoe, tutoe siratal mustaqim nyan halôh that. Lagée sikrek ôk taplah tujoh, tajam jih lagée tajam mata pideung. Meunyoe sikrek ôk taplah tujoh, bék ilée taneuk jak, takalon han deuh. Tapi mi beutateupeue, ureuëng geujak di ateueh tutoe siratal mustaqim kon lah deungon keukuatan tapak nyang kong, kon lah deungon keuseimbangan tuboh nyang hebat. Tanyoe tajak di ateueh tutoe siratal mustaqim teugantung amal ibadat geutanyoe. Na seubagian manusia geulewati tutoe siratal mustaqim bagaikan kilat nyang menyambar, sigoe bli ka trok geuh lam syeuruga, hana geudupat bak tutoe siratal mustaqim. Seubagian manusia lagée ureuëng jak peusawat, seubagian manusia lagée ureuëng jak ngon moto, lagée ureuëng jak ngon honda, lagée ureuëng jak ngon tapak. Na ureuëng nyang geukheun ngon punggong di ateueh tutoe siratal mustaqim. Bahkan, nyang sangat menyedihkan, ada manusia nyang geujak di ateueh tutoe siratal mustaqim geupeukhok-khok ngon muka lé Allah Taala, ngon muka geujak. Ladôm manusia barô saboh langkah, barô saboh tapak geugilho, rhot gobnyan lam neuraka jahanam. Seubahagian manusia ka trok bak teungoh tutoe geujak, tergelincir gobnyan dalam neuraka. Ada manusia saboh langkah treuk geuneuk gilho syeuruga, juga tergelincir gobnyan dalam neuraka jahanam. Tergantung berapa dosa dan berapa pahala yang geutanyoe persembahkan bak Allah Taala. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Nyoe haba nyang na nibak ulôn tuan malam nyoe. Tameudoa bak Allah Taala beuneubri manfaat keupada pribadi lôn dan beumanfaat keupada geutanyoe ban bandum. Bila seandainya dalam penyampaian lôn tuan nyoe na keusilapan, keujanggalan dan keukurangan, ata nyang silap nyan, ata nyang deungoe bak lôn, bék langsong neuuet, neucéb-céb ilée, neuteumanyong bak gurée-gurée nyang laén. Teukeudi na keusilapan dan keukurangan, nyoe rayeuk that lôn tuan lakée meuáh. Untuk beureukat acara geutanyoe tabaca doa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولشيخنا ولمشايخنا ولجدنا ولجداتنا ولأجدادنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء واحشرنا يوم القيامة في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء عليه الصلاة والسلام أجمعين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا وكلام أستاذنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ولترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.